Kidemna kumpi in hong ding in, kote zingvai hong hawm inla, damna kawlni hong suaksak aw. Hong damsak in ka dam ding uh, hong honkhia in ka hing ding uh. Bang dang hi kei a damna ding, Topa aw, nang kia na hi zaw. Topa aw, nang kia na hi zaw. Ngamang ka bua, hiai sim lei a, luanhi ka nu, ui bang ka ma. Thangvan khuapi, aw ka nu. Thangvan khuapi, aw ka tun hunin. Leigimnate. Leigimnate a bei ta ding. Aw ngai nang e, Thangvan khuapi. Aw ngai nang e, Thangvan khuapi. Lungngaihnate, lungngaihnate om lohna mun. Nunnuam taka. Nunnuam taka ka lenna ding. Ka Pa gam nuam ka ngaina e. Ka Pa gam nuam ka ngaina e. Tua gam khuapi, suang manpha gam, lei a panin nai-in ka ma, ginna-in ka don, aw ngaih lai-in ah. Belamno in. Belamno in a tanna mun. Aw ngai nang e, Thangvan khuapi. Aw ngai nang e, Thangvan khuapi. Lungngaihnate. Lungngaihnate om lohna mun. Om lohna mun. Nunnuam taka ka len. Nunnuam taka ka lenna ding. Ka Pa gam nuam. Ka Pa gam nuam ka ngaina e. Ka Topa mel ka muh hunin, a khut a pawn, a khut a pawn ka len ta ding. Lei a ka tuahte ka hing ta ding. Lei a ka tuahte ka hilh ta ding a. Ka mitthli tui Halleluiah. Halleluiah. Hun hei men phang zangsak Pasian minthan nga nga ngiat ta hen. Hun sia kawmkal lakah a hoih lo tampi tak a gingte kawmkal lakah Topan tuni ei teng kaikhawmin a biakinn siangtho hong hahsak hi. Halleluiah. I paisuk i paitohnate ah haksatna tampi tak om, i tuah ing kamsiat theihna, tuahsiat theihna tampi takte om a, ahi zongin Topan tuni-in ah hih munah amah biakpiakna pia ingin hong tun hi. Tua manin ah i lungsim buaina khempeuh, i lunghihmawhna khempeuh suahkhia in ah Pasian mai-ah sungkhen hi. Amen. Bang hiam cih leh tu laitak leitungah thuging tam lua hi. I kumpi kiteelna ahi zongin, i Covid ahi zongin, a tuamtuam news te in ah, news te ngai in ah hi lehang i lung hong gimsak zo ding thu nak tam lua hi. Ahi zongin ah tuni-in ah khatvei Pasian kiangah tua lungnopna, Topa lungnopna kei hong pia in, ka zak thute in kei hong mengcip lua hi. Ka kim ka pam a thugingte in ah kei hong nawngkaisak zo hi Topa aw. Tuni nangma khempeuh kong zuan hi ci-in ah Topa phat khawm ni. Amen. I suaktanna mah bang, i thangahna mah bangbangin ah Topa pahtawi khawm ni maw. Nisim ni leitung aw tampi ka bilin za e, ka zak awte in ka kha dahsak zel e. Lai Siangtho sim khukdin thungenin Topa kong son ciang, kei nong hopihna aw in hong thakhausak. Kei nong hopihna aw nem, ka bil sungah kum pen e, ka kha no suak zel e, nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam den hi. Ka lungnuam in ka maitai zawn a, ka lungnuam in ka maitai zawn a, ken bangmah nei kei. Hong huang panpih ding zong ka nei lopi. Hun le kham sum le pai tawh lei zaw lo ka lungnopna. Topa aw, na ta kei nong hopihna hi. Kei nong hopihna aw te, ka bil sungah kum pen e, ka kha no suak zel e, nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam den hi. Ka lungnuam in ka maitai zawn a, ken bangmah nei kei. Hong huang panpih ding zong ka nei lopi. Hun le kham sum le pai tawh lei zaw lo ka lungnopna. Topa nang nong hopihna hi. Amen. Hopihna hi. Kei nong hopihna aw nem, ka bil sungah kum pen e, ka kha no suak zel e, nong hopih ciang. Topa nang nong hopihna, zingsang tho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, siang. Topa aw, na aw za nuam. Tuni Pasian tawh ki-ap khawm siasia ni Topa. Hey, na aw za nuam nuam Topa. Hey, leitung thu le la tampi takte sangin nangmah hopihna za nuam hi. Nangmah nong hopihna, nangmah nong hopihna za nuam lua ing Topa. Nangmah nong hopih ding, nangmah nong hopih ding. Kei nong hopihna aw ne, ka bel sungah khum pen e, ka kha nong suak se leng nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam den ing. Leitung thu le la, leitung thu le la tampite sang ka lunggulh zaw. Nisim naisimin Topa kei nong hopihna hi. Leitung thu le la tampite sang ka lunggulh zaw. Nisim naisimin Topa kei nong hopih ding hi. Leitung, leitung, leitung thu le la tampite sang ka lunggulh zaw. Nisim naisimin Topa kei nong hopih. Oh, na dangdangte sangin tunin Topa hopih ding lunggulh zaw ni e. Leitung thu le la tampite sang ka lunggulh zaw. Nisim naisimin Topa kei nong hopih ding hi. Leitung thu le la tampite sang, leitung thu le la tampite sang ka lunggulh zaw. Oh, tuate khempeuh sang ka lunggulh zaw Topa. Nangmah nong hopihna kammal khat bek hi. Oh, hey. Leitung thu le la tampite sang ka lunggulh zaw. Nisim naisimin Topa kei nong hopih ding hi. Kei nong hopihna aw ne, ka bel sungah khum pen e. Amen. Ka kha nong suak se leng nang nong hopih, nang nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanlawh ciang. Hey! Oh, oh, Topa aw, na aw za nuam. Oh, nang nong hopih ciang. Kei nong hopihna aw ne, ka bel sungah khum pen e. Ka kha, ka kha nong suak den ei Topa. Oh, zingsang tho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam den hi. Zingsang tho, zingsang tho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam den hi. Amen. Tua Kha Siangtho kha vei mun a khutte beng ziahziah in awk ziahziah lai ni. Hey, halleluiah. Amen. Woo! Tuni eite gualzawhna hong pia Topa. I gualzawhna ta kong ngen ding hang ei ven. Amah phatin lam in ciam ziahziah ni. Thahatna hong pia, cidamna hong pia Topa tuni i lungsim khempeuh tawh phat ding hi hang. Gualzawhna lakin ka sa ka biak Topa. sihna zo in a thokik pa, na hoihna, na letna ka lungsim khempeuh tawh. Lam, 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 Topa phat in lam, diang, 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 Topa phat in diang. Ka aw neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, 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 Topa phat in lam, diang, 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 Topa phat in diang. Ka aw neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Khut beng siasia le, hey! Gualzawhna lakin ka sa ka biak Topa. Amen. Na khempeuh ken gualzo thei. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken hong phat cim kei. Satan tu, yes! Gualzo pa, sihna zo in a thokik pa, na hoihna, na letna, lungsim khempeuh tawh. Lam, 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 Topa phat in lam, diang, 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 Topa phat in diang. Ka aw neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, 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 Topa phat in lam, diang, diang, diang. Ka aw neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. A ngei thei thei. A gualzawhna, a gualzawhna tangko ni Satan tungah. Satan tu a gualzo pa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, na letna, ka lungsim khempeuh tawh. Lam, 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 Topa phat in lam, diang, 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 Topa phat in diang. Ka aw neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, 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 Topa phat in lam, diang, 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 Topa phat in diang. Ka aw neih khempeuh, ka lungsim khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Satan tu gualzo pa, sihna zo in a thokik pa, ka lungsim, ka lungsim khempeuh tawh. Satan tu a gualzo pa, sihna zo in a thokik pa, na hoihna, na letna, ka lungsim. One more time, one more time, Satan tu a, Satan tu gualzo pa, sihna zo in a thokik pa, na hoihna, na letna, lungsim khempeuh tawh. Lam, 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 Topa phat in lam, diang, diang, diang. Ka aw neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Lam, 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 Topa phat in lam, diang, diang, diang. Topa phat in diang. Ka aw neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Lam, lam, lam. Hallelujah. Topa tawh tungkhawm hi nuam e, buaina kinuaisia ta, buaina sungah tawntung kigualzo hi. Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizong hi. Amen. Lam kiteltel le. Aw nuamsi ka Topa sungah hong hehpihna la sa in, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tonkhawm leng nuam e, holimkhawm leng nuam zaw lai. Topa sungah nisim in nuam ka sa. Topa nang tawh holimkhawm leng. He. kammalte sim-in lungngai kai leh. Amen. Mit tawh na kimu thei lo hang, na kilawn thei lo hang. Amen. Halleluiah. Amen. I Topa na ompihna kilangsak hi. Halleluiah. Nuam si ka Topa sungah hong hehpihna la sa in, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amen. Amah tawh tonkhawm leng nuam e, honkhawm leng nuam sa lai. Topa sungah nisim-in nuam ka sa. Lamin ciangin Topa phat ni. Oh. Kha sung kibual khawm leng Topa'n hong ompih lam hong langsak hi. Hey, suakta lote suahtakna le, lote suahtakna le, dam lote damna tawh Topa'n hong ompih lam hong langsak hi. Amen. Oh, nuam si ka Topa sungah hong hehpihna la sa in. Hey, halleluiah. Oh, amah tawh tonkhawm leng nuam e, honkhawm leng nuam sa lai. Topa sungah nisim-in nuam. Topa nang tawh holim khawm leng. Oh, nang ngona Hosanna ing, amen. Na kammalte. Hey. Oh. Mit tawh na kimu thei lo hang, na kilawn thei lo hang, kei nong lawn lam nong sukkhak lai. Hey, hey. Oh, nuam si ka Topa. Hey, halleluiah. Hi ha ha. Tawntung ka lungmuang. Hey. Amah tawh tonkhawm leng nuam e, honkhawm leng nuam. Amen. Pasian Kha Siangtho tawh na kiho in, halleluiah. Lamin ciangin Topa phat ni. Kha Siangtho na hopih. Amen. Amah nei tawh kiho khop nuamsa hi. Amah nei tawh lam khop nuamsa hi. Amah nei tawh diang khop nuamsa hi. Hey, suakta lote suahtakna tawh, dam lote damna. Hey, ha. Amen. Oh, nuam si ka Topa sungah hong hehpihna la sa. Hey, Kha Siangtho nangmah hong leng. Oh, nangmah tawh kiho nuamsa ung ei. Amah tawh tonkhawm leng nuam e, honkhawm leng. Kha Siangtho tawh kiho ni. Hey, nisim-in nuam. Lamin ciangin Topa phat ni. Hey, halleluiah. Kha sung kibual khawm leng Topa'n hong ompih lam hong langsak hi. Oh, suakta lote suahtakna le, dam lote damna tawh Topa'n hong ompih lam hong langsak hi. Amen. Hey, oh, nuam si ka Topa sungah hong hehpihna la sa in. Hey, na tawntung. Hey, halleluiah. Amah tawh tonkhawm leng nuam e, honkhawm leng nuam sa lai. Topa sungah nisim-in nuam. Oh, oh, nuam si ka Topa sungah. Hey, ha. Kha Siangtho tawh na kiho in. Kha Siangtho na sam in. Hey, ha, ha, hey. Amah tawh tonkhawm leng nuam e. Oh, shira ba, ba, ba. Kha Siangtho na sam in. Kha Siangtho na hopih. Hey, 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 hey. Amen, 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 amen. Silence, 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 silence. Silence, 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 silence. Amen, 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 amen. Silence, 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 silence. Amen. Silence, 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 silence. Na khumkhamnate, na lunghihmawhnate, na vangitte lampi siau in. Hey ha, na lam sung hong diang diang, hong dang lo ding hi. Hey, hey ha, dinpi ngeungau ka lampi siau siau. Hey, shine, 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 shine. Hey, shine, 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 hey, shine. Hey, na lam siau, na lam siau. Hey, na vangitte lampi siau siau. Hey, hey ho. Hey, shine, shine, shine. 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 Hey, shine, shine. Hey, shine, shine. Hey, shine, shine, shine. Hey, shine, shine, shine. Hey, shine, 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 shine. Amen, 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 amen. Hey, shine, shine, hey, shine, shine, shine. Hey, shine, shine. Hey, hallelujah. Hey, shine, shine. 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 Hey, shine, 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 shine. Hey, shine, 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 shine. Hey, shine, shine, shine. Hey, shine, shine, shine. Hey, shine, shine, shine. Hey, shine, shine. Hey, yeah, hey, shine, shine. Hey, shine, shine. Hey, shine, shine. Amen, amen. Hey, hey, ha, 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 hey, shine, shine, hey, shine, shine. Hey, shine, shine. Hey, shine, shine, shine. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Amen, amen, amen. Nang na kilawm hi Topa. Amen. Oh. Shira ba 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 ba. Oh. Hey. A kilawm lopi hong hi Pasian nangmah hi. Oh. Hey. Nang bang a dang om kei. It a lopi nong it a, ngaitak lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiletsakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni, ka husan laite na min kong pahtawi ding. Halleluiah. Na nasatna ka thuak ciang, gimin tawlin ka hong et ding hi. Kei hin bang hi lel ka hiam? Oh. Lungkhamna meipi bang zing, dahna-te hong vung nel ciang, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni, ka husan laite na min kong pahtawi ding. Leitung mawhnate tang ding, van tokhom nong nusia maw, mihingte bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh nong ngai, ngaihna mantak tawh nong ngai, ngaihna mantak tawh nong ngai, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni, ka husan laite na min kong pahtawi ding. I tak lopi nong itna, i tak lopi nong it a, ngaitak lopi nong ngai maw, ngaitak lopi nong ngai maw, ko innkuan bang hi lel ka hi uh, bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiletsakna ding om lo, kiletsakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Mong nei lo, mong nei lo, mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, ama ngitna, ama hehpihna hang bekbek. A tawntung hong phat den ni, a tawntung, a tawntung hong bia den ni, ka husan laite na min kong pahtawi ding. Mong nei lo, mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in, nisim in kicing, kicing ua Topa. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni, ka husan laite na min, na min hong pahtawi ung Topa. Oh, hong bia ung, hong pahtawi ung. Amen. A siangtho pa, lian Topa aw, sangpen pa aw, hong liansak ung. Amen, amen. Aw nang bang kua dang Kamsang pen Pa aw, hong liansak aw. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw, na thilbawl zia lamdang hi. Na pilna sui kua hi lo. Na thupina a khuang uh, na khutsuakte Topa aw, nang bang kua dang. Aw, na thilbawl zia lamdang hi. Na thilbawl zia lamdang hi. Na pilna sui kua hi lo. Na thupina a khuang uh, na khutsuakte Topa aw, nang bang kua dang om lo. Hong bia ung, hong pahtawi ung, a siangtho vanglian Topa aw, sang pen Pa. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang, aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Kha vei lai, aw nang bang kua dang om kei Topa. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Khut beng na Topa pahtawi, khut beng hong siasia ni. Halleluiah, halleluiah. Ai, shere, shere. Nang om kei Topa, nang bang om kei Topa, kei Topa. Halleluiah. Shire ba ba ba. Amen, amen, amen. Nang kong deih kha lua mung Topa. Nang kong deih kha lua mung Topa. Nang bang a dang om kei. Shire ba ba ba. Ute naute, khatvei Topa mai zuan khawm ding hi hang. Ute naute, tuni-in na nuntakna sungah tuni-in nang bang lungkhamna tawh pai na hiam? Tuni-in i pan kik Topa kiang zuan ding hi hang. Na lungkhamna Topa kiangah suan ding hi hang. Tu laitakin na natsatna tampi hangin kim le pamah kikhawmte kilau in a om laitakin Topa in hong damsak nangin ah thu ngen ding hi hang. Amen. Tu laitakin zato ah a om ahi Huai, Pam, Mangpu le Kimboihte i tanu kha cing lo in suak ahih manin zato ah kikem ahih manin Topa in damna hong piaksak nangin thu ngen ding hi hang. Khualzin gamvak a om le khualzin gamvakte cidam takin inn le lo hong tun nangin ah thu ngen ding hi hang. Tuni-in Topa in nang damna hong pia in, gualzawhna hong pia in, thahatna hong pia in, pawlpi sungah tuni-in nang Topa hoihna hangin hih biakinn sungah na tun theihna Topa tungah lungdam ko khawm ding hi hang. Amen, amen. Topa in damna hong piakna hangin Topa tungah lungdam ko khawm ding hi hang. Pawlpi mi khat le khat i vekpi in ah thu kingetsak in. Topa mai-ah tuni-in ah dam lote thu ngetsak in. Aw i gam sungah Topa mite A dam lo Topa, a zawlkhak a miatmi na lam a tuah sa thau ding. Nangman Topa na lawm na hi sam. Nangma ompihna hi sam. Hey, hallelujah, hallelujah. Nangman na hi sam. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw, sangpen Pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Ute naute, i kim le pamah dawimangpa a gu ding, a that ding, a susia dingin vak kawikawi. Ahi zong Jesu ahih leh nangma nuntakna, kha nuntakna a cingtaksak dingin, a lungnuam dingin, hong picingsak dingin i Topa Jesu hong pai hi. Amen. Tunin tua Topa sam ding hanga, tu laitakin biakinn a dingin a thu ngen ding hi hang. Amen. I biakinn Topa Kha Siangtho in hong gualzawhpih nangin, tunin ah hong susia nuam, hong bawlsia nuam, hong langpan nuam, kha nin kha gilote pawlpi sung panin hawlkhia ngiat in, thu pia ngiat in. Tunin na nuntakna, ka nuntakna sungah Kha Siangtho in hong luah ngiat nangin a thu ngen ding hi hang. Tunin ah mite hazatna tawh a lungkham hi kenla, Pasian ompihna tawh gualzo hi ta in. Halleluiah. Amen. I biakinn a dingin tattatin thu ngen ding hi hang. Tu laitakin sum le paite zong i son laitak hi a, Topa nang le kei zangin hih biakinnpi hong lamsak ding ahih manin tunin i biakinnpi a dingin i vekpi in khatvei Topa kiangah thu ngen khawm ni. Amen. Halleluiah. Oh, Topa, halleluiah, halleluiah. Nangmah ka biakpiakna in Topa, nangmah Topa, Kikhak kongpite hong thei Pasian nangmah na hi. A kikhak kongpite hong thei Pasian nangmah na hi. Halleluiah, piang thei lo na, piangsak thei ka Pasian, nangmah kong pahtawi uh hi Topa. Oh, Topa, nangman Topa, na hong semsak Topa. Suangpi pan a tui phulsak thei pa nangmah na hi Topa. Halleluiah, Topa, nangman Topa, a om lo sung pan a omsak pa nangmah na hi Topa. Halleluiah, Topa, nangman Topa. Oh, kote a ding Topa. Oh, Topa, a lamdang Topa. Nangma kiangah gualzawhna ka la uh hi Topa. Tunin nangma gualzawhna Topa, tunin mimal kim tungah hong pia ngiat in Topa. O Topa Pasian, mite lungnuamin khamuangin a om ding a deih lo a, o natna satnate tawh hong lausak a, o lungkhamna hong lausak a, ka mipihte hong lipkhapsak a, o Topa, kote khat le khat nangawn hong kihosak lo a, hong kiawhsak lo a, Aw siatna a vaihawm Satan nasepna tuni-in Jesu aw nangman hong hepkhiatsak ta in. Amen. Hih pawlpi sung panin hong hepkhiatsak ta in. Amen. Aw Topa Pasian, tuni-in dam lote Topa nangman damna hong pia inla, suakta lote Topa nangman suahtakna hong pia ta in. Amen. Aw Topa Pasian, tu laitakin hih Tulsa sungah Zomi tampi takin hih COVID-19 ngah kik ci-in zakaih manun Topa aw, hong huh inla, hih natna a kizelh nawn loh nangin na hong sem ngiat ta in. Amen. Hihte in Topa, ka biakpiakna uh, ka biakinn lamnopnate uh, ka mission nasepnate uh hong sukha, hong dongtangsak ahih manin Topa aw, tuni-in nangmah huhna ka kisam uh hi. Amen. Aw Topa Pasian, tu laitakin biakinn adingin ma ka pan laitak un Kha Siangtho aw Topa, ka sep dan uh le ka bawl dan uh Topa nangman hong huh in hong panpih ta in. Amen. Aw Topa Pasian, ban ahi zongin a tuamtuamte khempeuh ah kote masuan ah Topa nangman na sem inla, hih biakinnpi, aw ka muhkhiat dong uh, hih biakinnpi Topa Pasian, kote i Topa nangmah phat nanga pahtawina lianpi ka bawlna uh a suah ngiat nangin hong tonpih in lam nong lak ut in. Sihna pan tankhia ka Pa Jesu min tawh thu ngen kei a pung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, biakpiakna na tu kik ni ei. Hai le nguai, nakpi takin ah i lungdam in ah, tuni-in ah, a masa a dang tampi pai man ah, nau apna nei masa ni in ah, tuni-in ah Lia Lun Sian Hoih, Pa Lian Khup le Nu Maman te i sung panin ah Lia Lun Sian Hoih, Sian Hoih le Pa Cin Pu le Lian Vung te sung panin ah Lia Man Sian Hoih Kim, kinai zawzen ei. Man Sian Hoih, Sian Hoih tuaktuak maw. Man Sian Hoih Kim a om uh leh hong pai hen la, siate zong a tungah hong kai in ah, mipi in ah thungetna tawh nau apna a masa in ah nau bilh lo thei, dik lo thei ahih manin ah a omna uh pan hong pai hen la, thungetna nei leng lunggulh hang. In Topa'n thupha hong pia in ah, eite COVID sungah kihawh thei lo, kileng thei lo, zatote a om thei lo hi mah leh, Topa'n thupha hong pia in ah, Lun Sian Hoih ahi zongin, Man Sian Hoih Kim ahi zongin ah, Topa'n hong piak manin ah, tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Khai khat vei lungdam kohna in, Sian Hoih tuaktuak hi in ah, khat pen Sian Hoih Kim hi in, khat pen Sian Hoih hi in. Khat vei lungdam ko in ah khut beng ziahziah dih ni ei. Lia Khupte a pen Lun Sian Hoih hi in ah, Cin Pute a pen Man Sian Hoih Kim maw, Man Sian Hoih Kim hi. Hai le nguai, i vekpi in ah na khut uh a zang theite in, a lam theite in hong lam un la, i vekpi in ah thu ngetsak in ah, nau apna hun khat a lai pah ni, thu ngen khawm ni. Halleluiah, vanglian Topa Pasian, tuni in ah Topa nangman nong cing nong kem a, nangma hoihnate hangin Topa Pasian, tuni in, aw Topa Pasian, Maman le Topa, aw Lia Khupte sung panin Topa na piak, aw Lun Sian Hoih Topa, nangma khut sungah kong ap uh hi. A min hi ta leh a pumpi, a lungsim, a kha nangma khut sung kong ap uh hi. Mipil misiam milian hi ta hen, mihau hi ta hen, makai picing makai muanhuai suak ta hen. Nu le pate tungah Topa nangman khansauna, aw ki-itna, kilemna le nuntak daupaina, nopsakna thupha hong piaksak ta in. Tekkut huaikut in kong suan uh hen la, aw Sian Hoih makaih siam in, Sian Hoih tungah nangma hoihnate a mu ngiat dingin, aw a pantah siam nu le pa suak ngiat ta uh hen. Nangma khut sungah Jesu min tawh kong ap uh hi. Aw Topa Pasian, tuni in ah Topa nangma nong itna hangin, aw Lian Vung le Topa Cin Pute sung panin, aw Topa nau min Man Sian Hoih Kim Topa nong piak manin na khut sungah kong ap uh hi. Mipil misiam milian mihau minam lianin hong suak ngiat ta hen. Nu le pa khamuanna hi ngiat hen la, a min a kilawh ciangin nu lungdamna, pa lungdamna, pawlpite kisak theihpih min hoih min lian suak ngiat ta hen. Aw Topa Pasian, Lian Vung mah zong thupha pia inla, na hoihna tawh tuam inla, Cin Pu tawh Topa nu hoih pa hoih suak ngiat ta uh hen. Tekkut huaikut in nungta ngiat uh hen la, tate makaih zo ingin, nangma Kha Siangtho in lawhcinna, daupaina, cihtheihna, nopsakna thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, tuni in Topa, nangma Kha Siangtho hangin, aw Man Sian Hoih Kim ahi zongin, Lun Sian Hoih ahi zongin Topa, nangma khut sungah Topa kong ap ngiat uh hi. Siampi thupha ngah hen la, kamsang thupha ngah in, pawlpi mite muan le suan le nu le pa muan le suan suak ngiat ta hen. Aw Topa Pasian, a nu nawi zute kham ngiat uh hen la, Hong khangcingin Topa na piak huihte kham ngiatin, ankam limin ihmut cimin, zan hunte ihmutna nei-in, sun hunte ah Topa, mithahna sun khuavakte nuamta zat theihna hunpha na tate nih tungah hong piaksak ta in. Topa Pasian, nangmah Kha Siangtho in nu le pate lawhcinna hong pia inla, nu le pate daupaina hong pia inla, nu le pate tungah Topa tate pattah siamna thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, nangmah hoihna hangin na Kha Siangtho in hong makaih a, Mansian Hoih Kim ahi zongin, Lunsian Hoih ahi zongin, Topa Pasian, tuni-in a min in nangma tungah, nangma tuuno laibu sungah a kikhum min hoih min pha, gupngah mi a na ciapteh tanute a suak dingin, sihna pan tankhia Topa Jesu min tawh na khut sungah ngap ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Topa in thupha pia hen. Lungdam e. Lungdam hang ei, i muh loh kal lianpipi na phapah ei. I nate nihna thungetna i hel, Pa Mangpu le Nu Kim Boih te i nau pen November ni 6 ni-in a suak hi-in ah, tu laitakin a kha cing lo ahih manin ah, zato ah om lai ahih manin thungetna ah phawk den ni cih tua hong pulak nuam ing ei. Tua tak ciangin ah tuni-in ah hong kikhawm khempeuh khat vei thum vei Shalom ci-in ah awngkhawm dih ni. Khat, nih, thum. Shalom, Shalom, Shalom. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Tuni-in ah eite nopna hong pia, hong kikhawmsak i biak Topa hi. Hai le tuni-in ah na vei lamate na en inla, nong kikhop tha ngah ngiat ing na ci o. Nong kikhop tha ngah ngiat ing na ci o. Nupa khawng zong kiho dan nuam tak kei leh kikhop lo ekek theih ahih manin ah, na ki-en unla, na ki-en tangtang unla, khe na tak lamate na en leuleu inla, na nuih mai-in hong suaktasak hi na ci o. Halleluiah. Na tak lamate kiangah na nuih mai-in hong suaktasak na kici vo nguai. Halleluiah. I innkuan sung mah a nop le leitungah a nuam ahih manin ah tuni-in ah innkuan kim a biakpiakna pia a nuamta kiho theih zong a manpha mahmah khat ahih manin ah Topa'n hong kikhawm, innkuan tawh hong kikhawmte hi ta leh, innkuan kim lo deuh a hong kikhawmte hi ta leh, Topa'n a thakin a thupha hong pia ta hen. Hai le tuni-in ah online pan hong kikhawmte, online pan hong kikhawmte Jesu min tawh kong muak uh hi ci-in ah thum vei amaute muak in ah khutbetna den ciangin ah pia suak ding hi hang. Khat, nih, thum kong ci-in ah kituak lian in ah Jesu min tawh kong muak uh hi ci khawm ni maw. Khat, nih, thum. Jesu min tawh kong muak uh hi. Jesu min tawh kong muak uh hi. Jesu min tawh kong muak uh hi. Khut beng ziahziah, awngkhawm ziahziah ni. Halleluiah. Hai le tu sung teng Topa'n thupha hong pia in ah, hih bulletin sungah a om mah bangin ah, Pa Kim Mangte in tua sungin ah inn thak hong nei ahih manin ah khatvei lungdamna khutbetna pia dih ni ei. Inn thak khat, a lawmte in ah Seven Day Veng ci se in ah Cinpute Veng ah maw, Cinpute Veng ah tua lai-ah inn thak khat hong nei cih tua pulak nuam hang ei. Hai le tuni-in ka pulak nop in ah, Topa'n thupha hong pia in ah, i website khampu in hong bawlsak in ah, i website a kician mahmah ta khat, khampu in tu-in ah hong ngahsak ahih manin lah theih om leh tawmtawm in hong lahsak sin uh a hehpih takin ah. Lungdam mahmah maw, tua na tawm na kai zel un la. Hi in ah hih hong bawlsak in ah, hun tampi, sum tampi bei-in en i piak bel bangmah om lo in ah, khatvei tuni-in ah lungdam kohna khut beng ziahziah ding hi hang, tua pen i piak theih pen hi. Mi a pil a siamte cial le hang tampi man ding hi in ah, i sep theih Pasian a it mite in hih bangin i zat theih ding pawlpi a dingin ah sum le pai bei loin hong bawlsak manin ah nakpi takin ah i lungdam a. Tu laitakin ah piakkhiatna zong hih sung panin ah i bank account tawh kibawl khin ta in ah, hih lai-ah a piak dan ding naupangte in hih lai-ah hiah a tai langlang pen a mek ding hi in ah, hiah la tai zalzal pen maw. Hih lai-ah give now a ci, tun pia ta a cihna maw. Tuate hua lai-ah kai lai uh, kai lai uh, give pen ahi lo maw. Mission om, khodong kai so, hih lai give om in ah, tuate Gideon mission, i mission a ding om in ah, tithe sawma khat zong om in ah, tu laitakin ah, ei i pawlpi in i bank ah i zat pen hih lai building fund zong kipia thei, youth camp a ding nidang ciangin ah activity tuamtuamte i neih tak ciangin ah, sum zong hih panin ah kidonate, kipiakhia thei cih zong pulak nuam hang. Tulaitakin zeli i zat zong nuam tuam mahmah a, hih zeli banah hih lai panin ah zong i thangah danin kipia thei ahih manin ah i bante, i pawlpi ban tawh kizom sitset khin hi in ah, sum le pai pen i piak khamphut ama hanciamna ngiat tawh hong bawl ahih manin nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. Aman ah ama siam tawp hi in ah mi a tawh zong a kibang lo a, ama a mi ate tung pan a hong copy sawn hi lo in ah, ama ngiat i hanciam ngiat in ah hong bawl hi in ah, tu in ah i pawlpi a dingin ah a kizang thei hong suak ahih manin ah, tuni in website hong bawlsak khampu Topa'n a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Khatvei lungdam kohna awngkhawm in ah pahtawi ziahziah lai ding ni ei maw? In ah bangmah paipi launa om nawn lo hi phot in ah, sum le pai ah hih lai panin ah zong kipia thei ahih manin ah tua zong mangngilh lo ding hi hang cih zong tua hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah hih i website sungah thu tuamtuam zong kigelh thei ding a, tua tak ciangin ah hih i website tungtawn in ah fund zonna zong tun a bawlkhia to thei ding ahih manin ah, na hawh unla, na en unla, a kitangsap le zong na sia ziahziah un cih zong hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah siate, upate in ah zong hihte hangin ah nakpi takin ah i lungdam in ah, Topa hangin sum le pai la het lo, sum le paite le a hunte bangmah hong ngen het lo in ah hong bawlsak ahih manin ah lungdam mahmah hang cih pawlpi aitang in ah, amah hong kikhop theih leh zong hi, hong kikhop theih kei leh zong na na ngai kik henla, nakpi takin ah pawlpi kilungdam hi cih tua pulak nuam hang. Tua tak ciangin ah Topa hoihna hangin ah, i pawlpi nilai ni kikhop pen nei thei lo i hangin ah thungetna pen kikhawl nai lo hi cih tua hong pai zozo na om bua leh Sani ni nai 10 ta in ah pawlpi i mun thak ah thungetna kinei den hi, ko nuamsa mahmah hi ung cih tua hong theisak nuam ing in, i thahatna taktak i siapa a dam lai in ah hong gen den ahi, i thahatna pen numei kikhop khawngah i kikhop tentenna le thungetna, pawlpi thungetna khawngah i kihel tentenna, khangno kikhopna khawngah i pai zel pen, tua pen i thahatna taktak hi ci-in ah hong gen den ahi mahmah bangin pawlpi kikhopnate hanciam ding hi hang cih pulak nuam ing ei. Hai le tuni in ah Topa kammal hong pulak ding gospel hong pai ngiat hi in ah, Houston panin ah, Emmanuel Baptist Church hi mah mate, Emmanuel Zomi mate. Hi in ah, Houston pan hong pai Sia Mungpi le amau teng Sia Sian le Mumungte omna uh pan hong ding hen aw, khutbetna tawh muak ziahziah ding ni ei. Sia Sian, Mumung e. Hi a lai-ah maw. Lungdam e, amau teng gospel nasia takin ah hong pai in ah, den ciang kitangsap le siapa'n zong la hong sakpih thei mai maw. A kingin uh leh ka cihna hi. En tuni in ah Topa'n i hun lem khat hong ngahsak in ah, Sia Mungte hong pai thei ahih manin ah, ei pawlpi mi mah hi in ah, sang kah lai hi in ah, sang naupang hi in ah, tuni in ah amaute hih ei mite sungah tu laitakin America ah ei mi sang kah theology lamah 40 val deuh bang a omte sungah khat hi in ah, ama nuntak zia den ciangin ah, ama khua ahi zongin ah kicing zaw in ah amah le amah hong kimeihset nangin ah amah a sam hi ni in, den ciangin ah amah hunpi tawh a sam khawm hi ni in, tuni in gospel hong pai man un ah nakpi takin ah lungdam hi cih pulak nuam hang ei. Tua tak ciangin ah Khaitawng zani hong tung seisai ei nguai. Hong ding dih o. Hong paisuak mai o, lungdam kohna teci khanna neih nop tuak na hih manin ah hong paisuak mai inla. Florida ah pute kiangah va hawh kawm in ah, hong ciah hun sung zong COVID-19 hun sung ahih man kimu kha lo ahih manin ah, aman teci panna tomno khat ka deih ci ahih man hong pulak henla, tua khit ciangin ah hun nei, hun uk ding siate a hunte a pia to hi ni maw. Lungdam ei, lungdam ei. Halleluiah. Kimu lo bang sawt zen ta. Ei na, masa lungdam masa ang maw, lungdam ko ngei, masa na lungdam ngei. Topa na hun hoih hun pha hong pia na, worship deih taka kihel lo zaw sawt lo ta, nop lua hi mai tuni. Nuam zungzung e, nang tawh kikhol mah nuam penpen e. Halleluiah. Lawmmai khawng nei se lo a, Jesu kingai lo ci nuam lua hi ta. Halleluiah. Amen. Ut bangin gen gen le hun sau khan cin ah siate zong hun pe nuam hi ciang a, Topa thupha tawh, tukum mission, Myanmar Gideon Mission te maw ka paina ah, Tukum kum kipat January khan pai baih inah, April kha, kei bel ka om nuam taktak bel May kha cianga hong ciah ding hi pan a hanga, bang ci hi COVID-19 hanga hong ciah baih maw April kha an tung inah, tua laitak pawlpi la kikhopna nei, bang ci hi COVID-19 hanga bangmah kimu thei nawn lo sawp maw. In tua teng tawh, in teci panna nong nei man lo, in lungdam kohna nong nei man lo ka ciah tun hun khat a la kik suak ing. Ina lungdam peuhmah. Tua kawmkal ah kikhop khik ciang nong kei pen, ya, Miami ah khuahun num bel nop peuhmah hi ve. Tu laitak bang 70 khawng hi lai na. 70, 3 khawng ci. Tua lai ah sushi tawm khat a zial huh pak maw. Ina ka pute, amau nasep, saihok, saithak hong a cia maw. In tua lai hong huh pak o ci ciang kei zong ka man laitak kituak ina paisuk ina pute huh. Ina tawm khat sushi zial bel siam dekdek tang hi. Ina ka ngen nop pakah tun December kha ding hi mawk ahih cianga maw. Hih ka paina Myanmar Gideon Mission te pen hih theih leh mimal pan ahi zongin ah lungdam bawl a bawl nading uh maw tua khak beh leng ut peuhmah ngei tua ka lungsim sungah nu sawl peuhmah hi. Kei zong khatvei lam ka pai cianga December kha nipi masa, nipi nihna ciangciang khawng bang ka om hun zong om peuhmah hi maw. Tua lai-ah hih i Kawlgam ah pen tu laitak bang kikham kankan lai inah. Neucik hi hum crusade nono khawng ahi zong a bawl ding pen tu hun pen hoih penpen December kha hoih penpen. Bang hang hiam cih leh kumpi lamah khuan tai se kul lo. Amau theih khin ta ahih cianga pen hong tai ci khawng zong pen tawm peuhmah hong tai le zong pen amau, oh, amau puai hi lel le ci Kawlte pen a dekna hi lel a puai a ci nak le pen puai hi lel amau maisak a ci zong na Kawlte pen maw amau thusim khat ah puai a ci nak le pen a pai nuam hi mai maw. Puai, puai ci hi na. Tu pen December kha pen puai bawlsak ziahziah leng. Lungdam ba Jesu suah lungdamna bawi maw puai bawlsak ziahziah leng. Hih lai pan 10, 20, 100, 200 tawn behlap inah, mission sa, Gideon mission pan kipan maw tua pawlpi mission te zong, tua pen khuahun hoih mahmah hi ci tua khat ngen nuam ing ei. Inah masa na tua khat ngen nuam inah. Tukum October kha pai kik ding hi na hang khuahun hoih mel lo ciang a pai kik thei lo. Ina a hang na, hi Zoom pan ina, bang tawm khat kimuhna tua na kihel thei ing ina tu lai a pen thang a huai bek mai khamangthang pen manman lai uh hi. Zani ciang khong man zong khamangthang man lai uh hi. Tui kiphumphum lai uh hi. Halleluiah. COVID-19 kawmkal ah. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tua lungdam kohna hi in cinah, Gideon Mission ka vaknate ah pen bel nguai nuam hi vaw mission pai ci khong maw. Ei pawlpi bel mi tampi pai ding hi vaw. Kawlgam bek hi lo. A tuamtuam mun tuamtuam ah leitungah mission tut pen hun a nung hi ta in maw. Jesu pai ding nai lua ta hi cianga. Jesu pai ding nai lua ta hi cianga tua mah inah leitungah note vak kawikawi in ci mawk ahih ciangah pai kawikawi ding hi. Halleluiah. I COVID-19 te hangin mah tawm khat kipai thei lo hi bek in cin. Hih hun sung pen bel deihtakah Pasian thu sungah bang thuklut dinginah a kihon tak ciang pen vilsa len pia leng ziazia ding. Amen. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Inah tua kong ngen kawm leh tua sung pen ngoi kei zong khatvei ciang mission khawng pai a hi lai tun kik ciangah pen na sem na sushi hong sia tak ngoi USA khawng tungah sushi deihtakin sem lelleng, deihtakin sponsor khawng pia lelleng maw, ahih kei leh sushi sem kei zong ngai a sun a zan na sem leng lamah sum ngah na hi lo maw mute. Ngaihsun lua. Na sem ning ei. Ci kipan pian. Ina tua le ua lai pana pen amah pute lak na sep ci ciang pen nop lel le maw, nipi ni pen mikang ta kikhawm thei lel na kikhopna. Ka kikhopna pastor pan pen bel ka to lian worship man kawk veva mawk e maw. Eu sai. Ka Pu Mangpi tawh kikhawm in amah pen gin sam inah gin na ngei a pa pen thei hang kua hiam na sanggam pa hiam tua kua na thei hang. Pasian inah deihtakah prophet pei ziahziah inah kikhawm man ciang inah na om lai in thungetsakna nei ning. Ci lian mawk ahih ciangah kitang thei nawn lo ve. Inah tua pen kei a ding World Cup khawl khan suak maw. Tua phat ihmut sawm pian le Pasian hauh ci tawh kibang inah. Halleluiah. In ei mite khawng le bang thei lo thei khin tai ciang a mal nong thei sai ci ding hi lel maw. Inah na lungsim suak khawng lel te ci a hang mikangte a min zong thei na hang tu dong. Inah a church pastor pau inah ni thum vei khawng li vei khawng ban kikhop tua lai-ah nipi kal khat a maw. Nipi kal khat a kal sim a kikhawm thum vei khawng li vei khawng kikhawm panin tua pen hong kawk vei ma aman zong ka min zong thei hi lo e. Hong ngen veve mawk ciangin Topa lungdam ing ei ci-in ah, tua lai pan a Pasian tawh kizopna le simsimna hun lakna nei kik in, tua lai Pasian tampi tak hong lak in, guai, nidang a hong lak ngei lo khat, thusim khat ngen ning ei. Zani bel sanggamte khat ngen khin ning a. Pasian in maw, hun nunung ciangah hong nak zat lo ding ahih ciangah, USA khawng a tutu thei nawn lo ding kei. Leitung i laizang, Jesu pen Israel gam a suak pen bang hang hiam, leitung i laizang hi mawk e ve. Leitung i laizang ahih ciangah, leitung bup pai ding kai, leitung bup ah Pasian thu tangko ding mawk ciang, kha khat lo nang a tomna khan lakna pen leitung bup kipai nuam hi mawk ahih ciangah pen Israel gam Jerusalem khawngah heavenly home khawng lamah tua lai a pan a center khawng pai a maw, kipai ziahziah ding ta mawk e ve. Nguai, halleluiah. Ken nidang ngaihsun kei lo. Hih pen ngaihsun ngei ngiat lo. Israel gam ah Jerusalem khuapi ah tung ngiat ding tua lai pan a pen, oh, vanleng tawh leng ziahziah ding. Koi, koi, koi ah Pasian nidang a lahsa lo, ia, thungen khopna pan a lawmte tawh nang lahsa. Leitung pen maw nguai, nidang ciangah Tulsa khuasung pai dan a leitung kipai ding tai ve. Ngenteh mah, Kawlgam ah, ahih kei leh mundang khat ah hun zang ding, minute, nai dang in sam lai ci leh, oh, nai dang sam lai maw, pai ciu tung ta. Ngenteh Kawlgam bang e, nai dang sam lai leh pai, vanleng tawh ciu ci nai dang a tung hi mai. Pasian tu pen hong lahsa hi, a vanleng pongsa nang pen suai in ci leh suai thei ding kai ve. Pasian lahsate maw. Tua hi mawk in ah, halleluiah. Amen. Praise the Lord. Hu ra ba ka si di ro. Hih kong ngen ciang kisialhna ding hi lo. Pasian hong lahte, Pasian hong lahte, hun nunung ahihnate, leitung bup ah kha khat lo na om nadingte, mei banga hong kuang a, huihpi banga hong nung a, nguah banga hong zuk ding hun hi ta ahih ciangah Pasian hong lak hi mawk hi teh. Halleluiah. Amen. Amen. Eite om mawkmawk hun hi nawn lo hi. Halleluiah. Na inn ah Lai Siangtho simsim in, thu ngenngen, Pasian tawh hun lala in. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Ka ngen dop tam ken song mawk kei. Lai Siangtho tawm khat sim ning, tua sung ka lu i pawl deih hin cin ah. Hih pen tua sung ka sungah hong om mahmah in zan i hong sim ning ah. James a lian 3 a neu 13 pan 18 hin ah, 17 pan sim ning e. 17, 18 ah. Ahi zongin tunglam panin a kingah pilna a siangtho ahi hi. Mi tawh kilem thei-in dik a, hehpihna lungsim nei-in gamtat hoih a, mi lang et lo a, kineihkhem cihte om lo hi. Kilemna a piangsak mite in lungnuamtakin a tuh khaici in hoihna le dikna a piangsak hi. Hih pen bel zan nitak zong inn ka tun ciangah, ia, sanggam unaute in dawn in ah, tua inn ah om in, tua lai pan ah dong ka sim hi in ah, hih pen tu sung ka lungsim ah om mahmah maw. Tunglam pan pilna, bang hang hiam cih leh ka mite pen lack of knowledge hangah kisia hi, ci a, Pasian kiang pan pilna ngen ding hang. Pasian nasepna mission paina zong pen Pasian kiang pan pilna kisam man a sep ding ka sep loh, sep khial tampi tak om mawk hi. Tua mahmah i nuntakna zong tua dan om thei hi. Den mahmah in ah Pasian ah Khazih sungah eite pumkhat hi hang. Itna khau bang hong khih, Jesu sungah cih pen khatvei hong sa leng ut peuhmah kai ve. Halleluiah. Suan no. Huhna kong ngen ci. U suan no, u suan no. Pakai sang te no. Hih pen Korin masa a lian 12, a neu 12 pan simsuk leng ah, tawh khat sim limlim hih pen. Den mah an suak lo peuhmah in ah, nge, Topa. Kei a ding maw, kua ding maw? Pumpi pen khat bek hi napi-in na tuamtuam a nei hi. Pumpi in na a tuamtuam tampi a neih hangin pumpi khat bek mah ahi veve mah bangin Khrist zong pumpi na a tuamtuam a nei pumpi khat ahi hi. Judah mi hi a, Gentile mi ahi zongin, sila hi a, sila lo ahi zongin, eite minam tuamtuam ahi hangin Kha Siangtho khat bek mah in Jesu pumpi a suak dingin hong tuiphum a, eite khempeuh tungah a hong kipia pen tua a kibang Kha Siangtho khat bek mah ahi hi. Pumpi in na khat bek nei loin, pumpi in na khat bek nei loin nam tampi tak a nei hi. Khe in kei khut hi lo ka hih manin pumpi tawh ka kizom kei hi, a cih mawk hangin pumpi na khat ahihna a bei hi tuan lo hi. Bil in kei mit hi lo ka hih manin pumpi tawh ka kizom kei hi, a cih mawk hangin pumpi na ahihna a bei hi tuan lo hi. Pumpi khempeuh mit suak khin leh bang tawh khua za ding i hi hiam? Pumpi khempeuh bil suak khin leh bang tawh gimnam thei ding, bang tawh gimnam thei ding hi hiam? Ahi zongin tua i neih bang tektekin Pasian in ama deih bangin pumpi na a tuamtuam a hong bawlsak hi. I vekpi in pumpi na nam khat bek hi khin hileh i pumpi dingin koi-ah om nawn ding hi hiam? Ahi zongin tua i neih bangin pumpi khat bek om a, na tampi a nei hi. Tua ahih manin mit in khut kiangah, "Nang ka hong kisam kei hi," ci thei lo a, lutang in zong khe kiangah, "Nang ka hong kisapna om lo hi," ci thei lo hi. Pumpi in na kina lohna tawh a kibangte, pumpi na a kina lo tawh a kibangte a kimanna lian mahmah zawsop a, pumpi na bangmah gentak lo i sakte pawl limtakin kepkhol lohte, pumpi na a hoih i sak khol lohte pen pumpi na hoih i sakte i lim et ding a kisap khol lo bang hi loin limtak, limket diak peuh kul zawse hi. Ahi zongin i pumpi na thupi i sak khol lohte limtakin i kep diak kisam hi. I pumpi na bawlse hi. Tua ahih manin i pumpi nate khat le khat, i pumpi sungah kisam i sak lote pen limkep ziak, limkep zaw hong kul se hi ci ve. Pasian tungah Pasian a bawl hi ci. Tua ciang itna sungah pum khat hi hang ci. Halleluiah. Simsuak lai leng pen, ni lai simsuak lai pen. Tua khit a khit ciangin ah itna hong pai, itna. Kei pen mihing pau tuamtuamte le vantungte pau nangawn ka pau theih hangin itna ka nei kei leh bilamhuai, zam le dal tua tawh ka kibang lel ka hi hi. Thuhilh siamna nei-in, thusim khempeuh thei-in, na khempeuh thei-in, mualte khinsak zawh nading upna ka neih hangin itna ka neih kei leh ka kimanna bangmah om lo hi. Ka neih khempeuh midangte tungah pia-in Pasian nasepna hangin kihaltumna ka thuak, a thuak ahi zongin itna ka neih kei leh ka phattuamna bangmah om lo hi. Itna neite lungduai-in mi kih hi. Itna neite hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi. Itna neite kilawm loin gamta lo a, huaiham lo, heh pakpak lo, mite mawhna ciapteh lo hi. Thuman lote ah lungduai ngei lo, thuman lote ah lungdam ngei lo uh a, thumante bekah lungdam uh hi. Itna neite lungkia cih om ngei lo a, upna lametna lungduai takin a ngakna uh ah a mawkna cih om lo hi. I vekpi in ah itna sungah pum khat hi hang ci a, vekpi in dingin ah khat vei sak hawh ne ut ding ai. Halleluiah. COVID-19 hangin kei bel kikawi dimdiam leng ut kai ve. Hi dan a maw? Itna sungah pum khat, Jesu sungah. Itna in khau bang hong khi, Jesu sungah. Itna khau bang hong khi, Jesu sungah. Jesu sungah, Jesu sungah. Itna in khau bang hong khi, Jesu sungah. Up le zui kikhat hi hang, tami siangte bang hinna, Kha Siangtho khat bek sungah, a khat pan i dawn khawm hi. Up le zui kikhat hi hang, tami siangte bang hinna, Kha Siangtho khat bek sungah, a khat pan i dawn khawm hi. Khut kilenin sem ni, Jesu sungah. Khut kilenin sem ni. Khut kilenin sem ni, Jesu sungah. Khut kilenin sem ni, Jesu sungah. Jesu sungah, Jesu sungah. Khut kilenin sem ni, Jesu sungah. Up le zui kikhat hi hang, tami siangte bang hinna, Kha Siangtho khat bek sungah, a khat pan i dawn khawm hi. Up le zui kikhat hi hang, tami siangte bang hinna, Kha Siangtho khat bek sungah, a khat pan i dawn khawm hi. Itna khau bang hong khi, Jesu sungah. Itna khau bang hong khi, Jesu sungah. Itna khau bang hong khi, Jesu sungah. Oh, Jesu sungah, Jesu sungah. Itna khau bang hong khi, Jesu sungah. la, up le zui kik a cih hang, tangvui siangte bang hi na, Kha Siangtho khat bek sungah, a na pan i dawn khawm hi. Up le zui kik a cih hang, tangvui siangte bang hi na, Kha Siangtho khat bek sungah, a na pan i dawn khawm hi. Khut kilen in sem ni. Khut kilen in sem ni, Jesu sungah, oh, khut kilen in sem ni, Jesu sungah. Khut kilen in sem ni, Jesu sungah, Jesu sungah, Jesu sungah. Khut kilen in sem ni, Jesu sungah. Up le zui kik a cih hang, tangvui siangte bang hi na, Kha Siangtho khat bek sungah, a na pan i dawn khawm hi. Up le zui kik a cih hang, tangvui siangte bang hi na, Kha Siangtho khat bek sungah, a na pan i dawn khawm hi. Khut kilen in sem ni. Khut kilen in sem ni, Jesu sungah. Khut kilen in sem ni, Jesu sungah. Khut kilen in sem ni, Jesu sungah, oh, Jesu sungah, oh, Jesu sungah. Khut kilen in sem ni, Jesu sungah. Up le zui kik a cih hang, hey, tangvui siangte bang hi na, Kha Siangtho khat bek sungah, a na pan i dawn khawm hi. Up le zui kik a cih hang, tangvui siangte bang hi na, Kha Siangtho khat bek sungah, a na pan i dawn khawm hi. Khut kilen in sem ni. Khut kilen in sem ni, Jesu sungah. Khut kilen in sem ni, Jesu sungah. Khut kilen in sem ni, Jesu sungah, oh, Jesu sungah, Jesu sungah. Khut kilen in sem ni, Jesu sungah. Hey! Up le zui kik a cih hang, tangvui siangte bang hi na, Kha Siangtho khat bek sungah, a na pan i dawn khawm hi. Up le zui kik a cih hang, tangvui siangte bang hi na, Kha Siangtho khat bek sungah, a na pan i dawn khawm hi. Up le zui kik a cih hang, up le zui kik a cih hang, tangvui siangte bang hi na, Kha Siangtho khat bek sungah, a na pan i dawn khawm hi. Up le zui kik a cih hang, oh. Up le zui kik a cih hang, tangvui siangte bang hi na, Kha Siangtho khat bek sungah, a na pan i dawn khawm hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ung ei. Ina tuking nina. Ei, tua teng tawh, tua ca thon ni. Kawlngam pen a sawt lo hun kihon le bel pai kik nuam lai. Mun nih crusade ka bawl ding om lai. Nanpaka le Manli, tua lai-ah pen ka pai sim a, ministry pen a tol a tol hi mai. Tua lai-ah pen 2019 a bawl ning ka ci pen bawl thei nai lo. Tukum a pen April kha bawl ning, April kha ni 8 a ka hi lai tung ta. Kinga lo hi cia. Tua pen a hun lem khat ciangin ah crusade-te tawh paito ding in ah kha khat lo in ah revival pen Pasian hong pia ding hi ci tua ngen nuam ei, lungdam ei, Topa thupha. Halleluiah. Halleluiah. Nuam ei maw tua guai? Nuam ei sa ia? Ken nuam sa ing ei. Ina, itna tawh semkhawm ding, itna in khau bang hual. Kha bok sing pai lo, a phadawm hi ei. Ina, itna tawh Topa in ah tha la i sepkhop ding cihte tampi tak za ih manin ah khaitawng Topa'n thupha hong piaksak hen la, mailam ah Topa'n hong zatsak semsem ta hen. Ina, Kawlgam ah a vei mission a sem, dena cih mah bangin ah dem khat lusu dektak susia. Ihmut suah kawm a, a zial le Topa tawh sui kha va daih cia maw. Hi in a kipan kik lek lian hi a. Tua mah bangin Topa in zong i lusukna tuamtuamte pan i tawng suih zel ding zong kisam mah tawh. Tua hi manin ah nakpi in lungdam mahmah hi hang ei. Hai le guai, dai lua hang in ah, khat nih thum kong cih ciangin i cih lat lian leh thek i cih ding khat vaihawm dih ve. I khut nih hi se ding maw tua pen. Jesu min tawh nuam taktak ei. Thek ci lian se ding maw. Tua thum vei khawng hih phot dih ni ei. Tua leh themkhat no suah leng kilawm ei maw tawh. Hi in ah, khat, nih, thum. Jesu min tawh nuam taktak ei, na kibeng uh. Siam nai lo. Na gei uate na kibeng khawm ding e, no bek na kibeng lo ding e. Ei bek kibeng ciam sam ding, no zong na ci bang lo tak ciang. I na lawmte uh, nei ci kibeng sam ding e maw. Na kibeng uh ci ciang uh, nei kici sawm zel, nei ci sawm zel lo ding maw. Telkhia la ngei. Khat vei la, khat vei. Tua bia sanna ci ding maw, tun. Thum vei a kizom a hih dingin maw. Tua ciangin ah, i hunte a ban pai dih. Khat, nih, thum. Jesu min tawh nuam taktak ei. Thek. Ei. Jesu min tawh nuam taktak ei. Jesu min tawh nuam taktak ei. Khut beng ziahziah dih ei guai. Tua zong refreshment khat hi ei maw. Kithaksuahna khat hi, lungdam mahmah ngei, tuna hunte a ban pai ni in ah. Tuna Thangbawi tung panin ah Topa min phatna za dih man ah, amah khutbetna tawh muak dih ni ei guai. Thangbawi, Thangbawi. Halleluiah. Cidamna hong pia Topa minthanna tang masa ta hen. Tua Topa min phatna kong neih ding la pen a, U Suan No phuah hi maw. A la thulu ahih leh Late nambat 91. Topa lian a lim sung ka pukna mun kim muanhuai, na kha tawh hong tuamin ka kibukna. Launa dim hi leitung ka lunggulh nangmah angsung, na hun le zanin hong cing den in Topa. Zana lauhuaina le sun nitang suksiatnate, thangsiapa thangzak panin hong hon in. Na thuman vanglian le sangpen pan hong hutnate, na vantungmi khut tawh kei hong dom den aw. Itna tawh hong bel ahih man amah ka honkhia ding. Ka min hong thei ahih man mun sanna ka koih ding. Hong sap ciang ka dawng ding a, haksatna sung ompih in. Pahtawi nuntak sau tawh ka lungkimsak ding. Topa nang hong muang ung, ka kimkawt ah hong cing in, ka kim ka pam hong cing in hong hum aw. Nangma bitna sung lungmuanna mun hong sung in, nangma bitna sung. Itna tawh hong bel ahih man amah ka honkhia ding. Ka min hong thei ahih man Mun sanna ka koih ding, hong sap ciang ka dawng ding a, haksatna sung ompih in. Pahtawi nuntak sau tawh ka lungkimsak ding. Topa nang muang ung, ka kimkawt ah hong cing in, na kha tawh hong tuam in ka kibukna. Nangma bitna sung lungmuanna mun hong sung in, ka nuntakna a tawntungin hong cing aw. Itna tawh hong bel ahih man amah ka honkhia ding. Ka min hong thei ahih man mun sanna ka koih ding. Hong sap ciang ka dawng ding a, haksatna sung ompih in. Pahtawi nuntak sau tawh ka lungkimsak ding. Itna tawh hong bel ahih man amah ka honkhia ding. Ka min hong thei ahih man mun sanna ka koih ding. Hong sap ciang ka dawng ding a, haksatna sung ompih in. Nuntak sau tawh ka lungkimsak ding. Pahtawi nuntak sau tawh kong lungkimsak ding. Topa minthanna tang ta hen. Khutbetna tawh pahtawi lai ne guai, zaknop hiauhiau sa mahmah ei ken. Ina la phuak Suan No ei zong ina, lasa Thang Bawi zong ina, Topan thupha hong piaksak hen la, Topa adingin la tampi tak phuak semsem in, Pasian min a phat zo semsem in Topan thupha hong pia ngiat ta hen. I hunte a banah pai ni ina, tuna neihsa tawh Topa ading ina mapan kikna hi ding hi ei. Ina sumpi ap ding ina a pupa hong kahto hen la, sumpi dongten hong don sung ina pawlpi lampang pan kitangsam bangbang zaksakna le church choir ina hong zop nading khutbetna tawh muak ding nei guai. Hoi, hoi, hoi. Sumpi apna nei ni. Kote it Topa, nangma hehpihna kong phat uh hi. Nangma itna kipin kho den a, kote tungah nangma hoihna a nisimin hong kilangsak den na hih man na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni-in hih leitung natna satna buaina tampi kawmkal sungah kote nangmah phat thei ding hun pha nong piak lai man ka lung uh dam hi. Ka hih theih zah uh tawh Topa Pasian, na biakbukte zuanin nangmah phat dingin kong pai laitakun Topa, ka lungsimte hong siangthosak inla, nang deihdan hong telsak inla, nang lungsim hong guan inla, nang hoihnate hong musak ta in. Ka nuntakna tawh nangmah hong lunggulh in Topa, sakhi lui tung luang sialsial lunggulh bangin nangmah hong lunggulh in Topa, nangmah sung nuamsa ngiat dingin ka nuntakna tawh nangmah tung ki-ap in, nangmah hong nai a, nangmah sungah kibu ngiat dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Tuni-in Topa, nangmah kong phatna, kong biaknate uh hi ciang a limci a siangtho hong sansak inla, aw nangmah hoihna ka muhna hong suaksak ta in. Tuni-in nangmah adingin kong khenkhiat uh sawma khatte ahi zong, citpiakte ahi zong, khutpham ahi zong, building sum ahi zong Topa, mission sum ahi zong Topa, na mainuai ah kong lui laitakun Pa aw, nangmah a limci a siangtho hong sang inla, kote kong piakkhiatte a siangtho lo zong, a limci lo zong hi kha thei inteh. Ahi zong Topa, nangmah a limci a siangtho hong sansak in, nangmah gam adingin, nangmah Khazih gam adingin, mi mangthang manin, kha mangthang manin, nangmah hoihna tampi a langsak sum le paite hong suaksak ta in. A piakhia mimal kim zong Topa, nangman thupha hong piaksak inla, piakkhiatna hangin Topa, amaute sungah sumna hi lo lam le nangmah itna hang hong pia ahih mah bangin amaute tungah a lamdang nangmah hoihna muhna, teci panna a piang ding thupha hong piaksak ta in. Nong piak sum le paite tunin nang adingin kong khitkhiat laitakun a limci a siangtho nong san ding deih in Jesu min tawh nangma khut sungah a pin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Kai le thuzaksak nang nei suak pah ni ngei guai. Lungdam ei. Lungdam bawl zong nai hi nan ta maw? In, a lungdam bawl koi ci ding hiam zong thei nawn kha ngei. Kua khuate hiam khat lungdam bawl ding sa vai in sa man lo i ciangam mai kum a khin to ci dan in ah, Topan khin to sak liang loh ding thu i nget ding hi. Bang hiam cih leh pawipi hi mawk ahih manin ah, a lungdam bawl i nek i dawn ding kicin pikpek hang i hun lem kei leh khin khawng a kulkhak ding zong mate. Tua ahih manin ah thungetna phawk ni ei. Lungdam ei. Thuzaksak tuak teng zasak semsem ning ei. Mai nipi kha i nipi nunung ahih manin ah sawma khatte i veng ciat pan kikhaikhawm ding a, biakinn ah pua ding hi hang cih kizasak ing ei. Tua ciangin ah mai nipi ni, lungdam koh nipi ni, Thanksgiving hi ding hi. In ah Thanksgiving pen ni li, ni nga hi in ah Thanksgiving ngeina maw? Tua pen ei mimal in innkuan ciat a nuamtaka zang nuam ahih manin ah en nipi ni gawmkhawm vet ding hi hang cih kizasak hang. Tua munah Topa hong hehpihna i lungdam koh nop, teci pan nop ahi zongin ah Topa tungah i lungdam kohna hun kihong ding ahih manin ah kigingsa pai ding. In, mi tamin gen nuam ahih man, i gen nop ding lam in ahih manin ah sawtpipi a gen lo ding a kiging ding. Minute 5 khawng kiging ding maw? Tua dingin kihanthawn a ngei. I lungdam kohnate minute 5 sung a sau lo lo a, mi kim in i gen zawh dingin ah kiging ciat ding hi hang cih kizasak a ngei. Tua ciangin tua munah pawlpi upa ahi zongin ah, khangno ahi zong, mission ahi zongin ah, numei ahi zong kiteelna om ding. Tua munah zong mai kum a ding makai ding teelna om ding hi cih zong kizasak hang. Tua munah tua ni ciang nek le dawn zong om ding cih zong kizasak hang ei. Tua ciangin ah, denin kigen khin hangin ah, tukal sungah inn nei thakte ahi zong, tano mu thakte hangin zong nakpi in lungdam hang ei. In ah tua ciangin ah damlote a ding i thungetna phawk ciat ni cih zong kizasak hang. Tua ciang, mai Sani ni 20 le hong tung ding Sani ni ciangin ah i zaksam mah bang mopawi in ah tua munah i pawlpi bup theihsang hong pia dan hi ei guai. In ah mimal kimang kipia nawn lo ding ahih manin ah, ken za keng thei kha keng ci lo. Tua i pai ciat ding hi in ci ei, mi kim hong sam maw? In ah tua ahih manin ah, hong sim ni ngei, mopawi sapna, Tulsa UK a teng Heilei khuami Pa Go Khen Zam le Nu Zam Sian Lunte tapa Tang Thang Sian Dong, Dongpi maw, media pu maw? Le Tulsa OK a teng Vangva khuami Pa Sut Do Thang le Nu Luan Do Cingte tanu Lia Nem Sian Huai Cing, Cing Bawi te kitenna mopawi ah nong uap ciat nading un itna le zahtakna lianpi tawh kong sam uh hi. Tua ahih manin amaute nih hi nawn loin khat ahi ta uh hi. Matthew a lian 19, a neu 6. A ni ding pen November 28, 2020 hi ding in ah, a hun pen nitak nai 4 ding maw? Tua in ah, a hong tung ding Sani ni ciangin ah, i pawlpi in, i pawlpi aitan mopawi nei hang a, nitak nai 4 in kipan ding hi cih a kizasak hi hang ei. Tua ciang, a mimal in hong sam nawn lo ding ahih manin ah, i pai kim ciat dingin ah, pawlpi bup hong sam hi ci-a i kitheihsak dingin ah, a kizasak hi pah hang ei. Tua ciangin ah, i pawlpi in ah, i building a dingin ah sum kisam in ah, sum zong kitawi hi. Tua banah mimal khat in ah, nasem khat in 1000 i cih pen kipia khin dekdek ta. I thahatna kibang lo ahih manin ah, kum kipat tunga pia zo om, kum laizang a pia zo om in ah, a pia nai lo zong om hi hang. Ahi zongin ah, hihte pen i biakinn lamkhopna ahih manin ah, ei tan ciat, hanciam a i piak ciat dingin ah, kizasak hang ei. Tua ciangin ah, Tua teng hisak phot ni. Tua ciangin ah nung zan hi lo, nung Sani ni in ah Church Council kinei in ah, tua meeting khat nei in ah, tua a thukhensat pawlpi theih tuak te hong pulak ning, i zaksa bangin ah numei kikhop phiat ding cih Thukhensatna na nei uh ngei. Ina numeite, numei makaite ngetna tawh natna tamna hangin ah, tu kum bei dong maw phot ina numei kikhop a kiphiat hi ci, a kikhawl phot hi ci kizasak a ngei. Tua ciangin ah home cell vengkhenna siate nei ina tua pen a ti hi nai lo ina tua pen kum cin der gei ah en pha ding ina kipsakna kinei ding. Tua ciangin ah bylaw bawl dinga kiseh mi nga guk. Tuaten bylaw bawl ina tua bylawte kipsakna kinei, Church Council ah kipsakna kinei ina tua bylaw pen kum cin khawmpi ah en pha ding ina tua kipsak taktakna ci ni. Ei Tuiphumte dan hang paito ding tua kinei ding cih leh tua ciang i church pastor ding nunglam ah i gengensa church pastor ding teelna kinei ina Sia Thang Buih kiteel ina Church Council in kipsakna kinei ina kum cin khawmpi ah kipsak ding kipuakto ding cih leh i pawlpi in maikum thubulphuh ding sepkhiat kum i cih pen zong Church Council ah kipuakto ina kum cin khawmpi ah kipsak ding kipuakto hi. Tua ciang a nunung a thupi leh tu laitaka a thupi khat ci ni ina communication director khat siate le upaten lak ding lunggulhna tawh sia zong committee kiseh ina upaten sia zong committee mi li seh in Sia Ngo Suan Thang, Sia Thang Lian Mang le President Pu le Lai-at Pung kiseh in tuang kiseh sia zong committee teng ina communication director ding ina sia zonna kinei ina Sia Hau Mung cialna tengtangin Sia Hau Mung a na cialna thu uh le hong san lohna thu Sia Thang Buih in zaksak nang nei ina Sia Hau Mung mahmah in zong ahi zawh lohna thu hong pulak ahih manin ah amau hong pulakna mah bangin lungkim takin kisang hi. Ci ina sia zong committee ina Sia Hau Mung va hel ina thu tuamtuam hang ahi zong san zawh lohna hong pulakin kisang zo lo ina tua pen Church Council ah kipuakin Church Council mahmah zong Sia Hau Mung in hong san zawh lohna thu hong gen ahih manin ah lungkim takin kiciamteh ina sia, full time sia khat a kila zo lo phot suak cih tua i thukimna hi. Hih pen kitelkhial kha thei ina full time a lak ding a kila no phot cihna hi zaw hi cih kitelsak ngei. Lungdam ei. Khangno lam panin ah dena mopawi vai a kigen dan mai na maw, mote in ah, mopate, monute, mopate in ah, khangnote in zong i vekin ah thalawp takin ah hong uap kinciat un cih tua hong ngetna uh ahih manin ah tua hong theisak nuam ing. Tua ahih manin ah i ninga ni, Friday ni, nai 1 ah biakinn, hih biakinn pulpit tung ahi zong, tua khit ciangin ah reception ading tutna tuamnate zong mopawi ading zemna kinei ding ahih manin ah khangno ahi thei peuhmah, nasem lote ahi zong, a awngte ahi zong, ahi thei peuhmah in ah i vekpi in ah pai kimciat a, decoration te hih ding, i huh ding ci tua amau i hong ngetna tawh ei khangno lam pan ah a kipulak hi hang. Bek tham lo in ah mopawi ni zong i vekpi in ah uap kim ni. Tua khit ciangin ah mopawi man ciang zong in ah ei ate mah ai ciang maw, monu ahi zong, mopa ahi zong, ei ate mah ai ciangin ah kilawp thawi in ah mopawi man ciangin ah in ah va uap ding cih zong tua zong a naupang lolote ci mai ni, a upa zaw deuh a sempite kiging in ah pai kimciat ni cih khangno lam pan hong theisak nuam ing ei. Lungdam. Zaknop i sa hia guai? Zaknop ei mataw. Khutbetna tawh pahtawi ni ei guai. Lungdam mahmah ei. Khuayang makaihsak den ahi Pa Suan No ahi zongin ah, khangnote thasan in ah, pongman nipi sial church choir i neih zawh tawntung manin ah nakpi tak lungdam hi hang. Topa'n mailamah Suan No a kipanin ah khangnote thupha hong piaksak henla, Topa min a phat zo semsem ding, Topa pahtawi zo semsem ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuna i hunte ban pai ni in ah tuni eite lak hong vak ding in, hih laitakah mungno, zahlang mungno hi lo maw? A min a kibat zenzen hang. Hi na. Hiah siapa pen Sia Lang Sian Mung hi in ah, zahlang mungno hi peuhmah lo hi. Amau Houston pan hong paito hi, ci maw. Hi in lungdam mahmah, vekpi in dingto photphot dih ni ei guai. Dingto photphot dih ni ei. Bang le bang le. I ci sa khong golh thei mawkmawk ei, kal khat sung tawntung khong nai sep ciang maw. Na hi ci ngiai ngiai dih vo. Na kihek phot dih vo. Man maw. Lian nute pawl bang maw khualzin hi na bang ham diai diai lai e maw. Ai ve leh. Halleluiah kigengen kul nawn lo ai na guai. Halleluiah i kigengen kul nawn lo, i cih zah ding. A vei zah, a pha zah i lot ngahsa maw. Hi in ah halleluiah i cih khit tak ciangin ah khut beng ziahziah in ah siapa a sam nuam hi hang in ah, tu in ah halleluiah i cih nading ah khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Tu in ah eite lakah kha hong vak ding siapa i muahna in ah ong kawm un khut beng in amah hun a pia ni ei. Oi! Lungdam ei sia. Lungdam ei le, na tawh kik vo le, lungdam mahmah ei. Tuni in ah hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa ing. Tua khit ciangin ah siapa, Sia Thang Bawi hopih in ah, sia kei tu kum sung limlim khat vei hong hawh nuam ing ka cih leh, tuni hong pia ahih manin ah nakpi takin lungdam ing. Tuni pen innkuan thu, innkuan nipi dan a i zat hi ngel in cin mate. Ina tua ah hun manpha pi tak khat siapa in ah ama aitang hong khen ahih manin nakpi tak lungdam mahmah ing cih tua lungdam ko nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tuni in ah hong kikhawm mimal khat ciat, hih teng a hong paite zongin ah online pan a hong kikhawmte mate, mimal kim tungah lungdam mahmah hi cih tua lungdam ko nuam ing. Ina tuni pen keng huaiham mahmah ning in ah la khawng zong a lem a le hong sa ning in ah, tua khit tak ciangin ah thu zong mate gen leng cih lunggulh hang. Ina music track a lem leh mate, hin ciat lem kei leh lah. A lem tuak hia guai. Lem mate. Hei. A lem leh la hong sa phot ning ei maw. Ina hih pen nang kong zuan hi cih Sia Stephen Mang i la hi na, ka thangah mahmah na la khat hi. Hong mitsuan gige Topa, na khut in hong len den hi. Simlei mong khat panin ka lungtang sung tawng dong, na hehpihna lian lua sang e. Na deih bang sem ding nong sam, vanmite thei ko sam. Na minthan nang mi khempeuh nong sam, na itna hehpihna hong zo. Nang kong zuan hi Topa, thuman ci siangtho vangliatna tawh kong zuanin ka tai hi. Na mai kong muh dong, na hehpihna limnuai-ah hong khawngsak aw. Na deih bang sem ding lo van mi te thei khawngsak, na minthan nang mi khempeuh nong sam, na itna hehpihna in hong zo. Nang kong zuan hi Topa, thuman citak tawh vangliatna hang zong hi lo, Kha Siangtho vangliatna tawh kong zuanin ka tai hi. Na mai kong muh dong, na hehpihna limnuai-ah hong khawngsak aw. Nang kong zuan hi Topa, thuman citak tawh vangliatna hang zong hi lo, Kha Siangtho vangliatna tawh kong zuanin ka tai hi. Na mai kong muh dong, na hehpihna limnuai-ah, na hehpihna limnuai-ah, na hehpihna limnuai-ah hong khawngsak aw. Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam mahmah ei, kei le kei tawm khat hong kimeihset ning in ah, kei ka min Pi Lang Sian Mung hi in ah, Kawlgam pan hong pai hing ci mate. In ah Kawlgam ah lawyer mate, kum khat le lang sung sem in ah, golhguk tam lua, corruption tam lua ahih manin ah ka pa pen pastor ahihna tawh kizui in church planting a mission sem ahih manin ah ka pa nasep le kei nasep kituak lo lua ahih manin sum tampipi ka ngah hang ka lungnuam lo a, ka nasep khawl in ah Pasian adingin ah ka pa tawh semkhawm dingin ah 2008 kum in ah na khensat hi. Tua hun a kipanin ah Pasian thupha hong pia in ah lamdang takin ah ka mang honsak in ah Sydney Cin Sian Thangte i thauhkhansa ci ni maw, amau i thauhkhansa hangin ah Kawlgam ah mi 12 a kiteel scholarship a kiteelna sungah political science tawh kum thum sangkah theih nading lampi Pasian honsak in ah Open University England te sang minthang khat mate kah theih nading lampi honsak in ah tua kah in ah ka man ciangin ah Pasian nasem khin hi napi in ah naingan yi lamah i sinsin tak ciangin ah hong kai ahih manin naingan-i lut ding in ah ka kipan uh a, Sydney Cin Sian Thangte mah tawh nakpi takin a pangkhawmin a nung uh zui-in ka om leh ka pa in ah 2010 ciang, Pa aw, bangbang ahi zongin ah Thai ah va pai leng in ah master kum khat ngah ziau ding hing, ka va kah ding hiam? Naingan-i ka sem suak ding hiam ka cih leh, tawp ci lian. Mal khat hi ziau. Tawp hi ziau. Hong cih ciang tawp hi pah lel maw. Tawp vingveng, nusia cip. In ah tua ka kahpihte bang tu in ah Kawlgam ah lian thei mahmah in ah Yangon Taimu cih khawngte mate hong suak ta uh hi. In ah tamzaw Hlutdaw sungah zong a tung nih le thum om ta uh hi. Ahi zongin ah tawp cih kammal hangin ah tawp hi mai ling. In ah tua khit tak ciangin ah ka pa tawh semkhawm Lai Siangtho sangah laihilh in ah ka omna sungah sang kah nuam, Lai Siangtho sang lunggulh lua ka hih manin thu ngen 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 in ah kum tampi tak thu ka nget khit ciangin a lamdang takin ah Pasian in ah US a kah theih nading, SPTS ah kah theih nading lampi hong honsak in ah sum nei lopi mah in ah upna tawh hong kuankhia in ah hong pai hing. Tua ahih manin a khangnote kong hanthot nop masak ah, no a phual ah om mihmiah hi uh cin a, hamphatna tampi tak ngah uh cin a, scholarship om a, scholarship ngah lote financial aid om lai a, financial aid ngah kei leh loan om lai a, mate kah theih nading lampi tak om ahih man, lam tampi tak om ahih manin ah high school na zawh uh ciang hong tawp meimai kei un cih maw. Ko gamla pek panin ah sum nei lo, haksapi takin ah hih tengah hong pai in ah struggle mahmah in ah, no i struggle sangin ah ko a triple bangin mate ka struggle zaw hi. Ahi zongin ko hanciam tentan hong pai ka hih manun ah ko nong khualna uh in ah hoih takin mate lai hong hanciam leu cin cih hi mawk lo ding maw. Nakpi takin hanthawn nuam ing ei. Bachelor teitei bek i zawh loh a phamawh hi maw. Bachelor teitei zo ding hi hang ei. Master ahi zong PhD ahi zongin ah hanciam in ah hi lehang hoih semsem hi. I pawlpi in hong hamphatpih hi. I nu i pate uh lungdam hi. I minam hong tawisang hi uh teh mate. Tua ahih manin ah khangnote aw, nakpi takin ah hong hanciam un cih tua hong hanthawn nuam ing. Tuni-in a Lai Siangtho lungngaih ding kong teel Efesa a lian 6 a neu 1 pan 3 hi ding a, khangnote hong focus ding hi. Khangnote hong focus ding hi. In ah thupha ngah innkuan sungah khangnote i tate i dinmun ci ni maw. Thupha ngah innkuan ahih theih nadingin tate i sep dingte ci ni. A thulu tua bangin ah pia ni. Efesa a lian 6 a neu 1 pan 3 hi ding a, tanute tapate aw, Topa deih bangin na nu le na pa thu na mang un ci-in thupiakna tawh kipawl a masa bel thukham ahi hi. Leitungah nuamsa in na khanna sau nadingin na nu le na pa thu na mang in. ASV pan hong sim ning. Tua pen i Lai Siangtho a lui penpente pana kong sim hi in ah, ASV, American Standard Version sungah, tate aw, Topa sungah na nu le na pa thu na mang un. Bang hang hiam cih leh hih pen thuman hi. Na nu le na pa pahtawi in cih pen kamciamna tawh kipawl thukham masa hi a, hih lecin nang a dingin ah hoih in leitungah na khan a sau ding hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn in tan ciat in Topa'n thupha pia hen. Thungetna nei ni. Topa, nangma hehpihna kicing hi ci-in ah lungdamna kong ko hi. Tuni-in ah nangma hehpihna hangin ah na tate in ah hih bangin ah nangma mai-ah Topa hih bangin ah nangma thu le late lungngai khawmin, kikum khawmin, nangma kammalte tawh kihanthawn thei dingin nuntakna hong kawm lai na hih manin ah lungdamna kong ko hi. Topa aw, nangmah hong pau zaw inla, nangman thu hong gen zaw inla, nangman Topa hih tengah mun hong luah a, ka lungsim ka lungtangte uh hong dengkha a ding kammalte nangman hong pulakkhia in ah, nangma minthanna hi-in, mimal khat ciat in kilambehna hi-in, nangma hoihna ka muh zawk semna nong sahsak ding lunggulhin Jesu min suang kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Hih tengah American Standard Version i kammal sungah ka deih bang hiam cih leh, Topa sungah na nu le na pa thu na mang un ci ngiat hi guai. Topa sungah ci hi. Hih hong gen nop in ah, a masa in ah Pasian sungah a cih takteh hong deih khat om in ah, tua in ah Pasian deihna tawh kituak ahihna dingin ah Pasian i neih masak kul hi. Jesu Khazih tawh i kizop kul hi. Jesu sungah i nuntak kul hi. Tua hi in ah nu le pate nungta ahih manin ah, nu le pate in ah Jesu sungah na nungta, Jesu Khazih tawh kipawlkhawm in kizomkhawm ahihna tawh kizui mah in, tate mah in zong nu le pate mah bangin Pasian tawh kizomin, Jesu Khazih tawh kizomin, Jesu sungah nungta in gupna ngah in ah, tua bang hi in ah, tua bang in ah Pasian deihna bangin ah nuntakna hangin ah hong kilahkhiatna in ah thu mang ding hi uh teh, ci-in ah hong genna na hi hi. Tua i thuman theih nadingin ah a masa penpen ah Pasian i neih kul masa, Pasian tawh i kizop kul masa, Jesu Khazih i sungah a ten kul masa hi. Tua a ten kei leh thuman ding khawng hamsa peuhmah hi guai. Khawl cih ziau khawng i khawl ding khawng hamsa peuhmah hi mate. Mate. Hauh ding khawng i mai a mu zihziah khawng maw. Khawl cih ziau te i khawl pen baih mahmah lo hi. Ahi zongin ah Jesu Khazih nei lehang i nu i pate hong thugen pen manhak het lo hi. Jesu Khazih nei in amau zong na nei tuak lehang, mate, i nuten zong nei, taten zong nei hi lehang in ah kithuman nang baih mahmah ahih manin ah i neih ding tua kigen masa nuam hang. Tua ahih manin ah nute tavuan, pate tavuan in ah en Jesu i neih leh i tate Jesu Khazih tawh i meihset ding a cihna zong na na hi gige hi. I thu hong man ding i deih leh i tate in ah Pasian hong neih masak a, Pasian tawh hong kitheih masak kul ahih manin ah Pasian tawh a kizop theih nadingin ah nu le pa lampang panin ah vaipuak lianpi khat om hi ci-in ah kimu hi. Hih in ah thuman hi ci. Thuman hi ci. Bang hangin ah thuman hi ding hiam i cih tak ciangin ah, khatna ah bang hangin ah hi ding hiam? Bang hangin ah i nu le pa thu manhuai zenzen hiam? Mate. Amaute in ah bangmah thei lo ci phial ni, Mangpau thei lo ci ni, hoi tang maw. I nu le pate in Mangpau thei lo in ah, en Mangpau pau thei a bang dia amau a pau thei lote thu mang ding ci kha ding hi uh teh. Hih tengah i et tak ciangin ah Pasian in ah nang le kei tungah hong uk ding, hong makaih ding, lam hong lak ding hong koih hi. Tua ahih manin i thu man ding hi. Ahi na. Eite hong uk ding, hong makaih ding, lam hong lak ding a i nu i pate Mangpau thei ta kei leh Pasian hong koihsak hi limlim ahih teh, eite in ah nu le pate thu i man loh a phamawh ahi hi ci-in ah kigen nuam hang. A nihna ah bang hangin ah thu man ding mawhpuak nei hiam cih leh, i neu tungah kipan i nute bangin khakua sung bang a gil uah hong pua linlen in ah, hong gimpi sidek lianga hong suakkhia in, i pate in khua-ulsa kai in, mite mai-ah zum le dai tampi thuak in na sem in, tua tawh hong vak to uh ahih manin i lungdam kohna in thu mang ding hi hang. I lungdam koh ding leiba tampi tak i batnate khempeuh i leiba lohna in ah thu mang ding hi hang. Tua khit ciangin ah thu mang le hangin ah leitungah nuamsa in ci ve maw. Na khan uh a sau nading ci ahih manin ah leitungah nuamsa a, khansau a, Pasian thupha tampi takte i ngah theih nadingin ah tua i thuman ding ahi hi ci-in ah a hang kigen nuam lai hang. In ah tua bangin i thuman tak ciangin ah ei a ding mah na hi zaw den kei in ah, in ah nuamsa in ah, mate, i nuntak sung teng nuamsa i om theih nadingin ah Pasian in ah hong gelsak thupha nak lianpi ahih manin ah nu le pate thu man ding pen nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. In ah thupi penpen, mate, tate a ding a thupi penpen thupha nak lianpi ahih manin ah nakpi takin ah thu man ding nakpi takin thupi hi ci-in ah kigen nuam hang ei. Khai le guai, ka gen nop taktak tu-in a kipan di pan hang ei, tua pen a introduction hi. Bang hangin ah i nu le pate thu mang ding, bang hangin i nu le pate pahtawi ding hiam cih thu pen tua teng tawh a tom mahmah a kigen hi hang. Khai le, koici pahtawi ding? Pahtawi. Na nu le na pa na pahtawi in ci ve maw. Pahtawi cih kammal pen nakpi takin a zai mahmah, a thuk mahmah kammal hi. Tua pahtawi cih kammal in ah thu tampi tak hong memat in hong gawmkhawm hi. Thu mang cih ciang bek hi lo in ah pahtawi cih na na zang ahih manin tua hong zang hi. Khatna ah i nu le pa i pahtawi theih nadingin, I nu le pa koici pahtawi ding hiam cih leh, dena i Lai Siangtho, ei Zo Lai Siangtho sungah na nu le na pa thu na mang in ci ngiat hi maw. Na nu le na pa thu na mang in ci ngiat ahih manin ah, i nu le pa i pahtawi thei ding ah a masa penpen thumanna tawh i nu i pa pahtawi thei hi hang ei guai. Thumang cih tak ciangin ah, i ut khat hong kisawl ciang, i deih khat hong kisawl ciangin ah baih mahmah hi. Ahi hangin ah thumanna taktak bangah kilang hiam cih leh, i ut loh penpen khat hong kisawlna thumanna kilang pan hi. Khangnote, bawlung sui nuam, pai ding hi ta. Ut lua, lawmteng zong om. Nu le pan bang ci, bawlung sui kio a cih leh bang, tu pah hi thiat lel di lel ai ve mate. I ut pipi, pai nuam pipi, lawmte tawh kikhawl ding kim lai. Khawl lo a cih leh, tu hi thiat a i om ding hi. Nu le pate in ah, tua hih kio mate, tua hih o hong cihte, ut ta leng, ut ta kei leng, nakpi tak i man ding hi. Lawm ngai nai kio hong cih leh ngai nai lo ding mai lel lo maw mate. Tangvalte, nungakte, pasal nei ta ve vua hong cih leh, zi nei ta ve vua hong cih leh, nei li lel lai ve maw. Thumanna hi mate tua, a thupi hi. Ei bel sang kah nuam lai kei ding mate, ahi zongin ah, nu le pate in ah hong cih hiauhiau pian leh bel i telsiam kul lai ve maw, tate in pen. Hong deihsakna tawh hong ci uh ahih manin ah. Tua khit tak ciangin ah, na va sem ve mate, nasep va kuan in ci ahi zongin ah, a tuamtuam khat peuhpeuh hong sawl leh zong, i ut loh pipi ahi zongin ah, hamsa i sak pipi ahi zongin ah, i sep ding hi. Na lai hanciam ve hong cih leh zong, Facebook en nuam pipi mah, TikTok kimawl nuam pipi mah, game kap nuam pipi mah, i lai i sim ding hi mawk hi. Game kap kap nawn ken hong cih leh zong, ka lai sai, vanglak ei na khawl pak o, ci hi nawn lo. Khawl in a cih hun ciangin ah, i game kap i khawl lian a, i sukmit lel ding hi. Sumpi, tua i pandemic sungah sipuai a kah mahmah khat pen hih game kap hi dih zen hi. Game app te pen hauh cih takah na hau ahi ve, ei kimawlmawl na hang a maw. Khangno teng vak thei lo hi ta, naupang teng inn a om hi ta, i cia game kikap ziahziah, kikap ziahziah na sipuai bang na khang kei ahi ve. Pawlkhat ten na nuam peuhmah hi ve maw. Kap kei un a ci bel hi lo hi ve, hi lo hi ve maw. A hun khat om ding, nu le pate in ah hong kham hun khat om ding hi. Tua hong kham hun ciang khawl theih ding a kigen hi hang. Tua ahih manin ah, na hong sawl ciang, hih lam bang ahih leh, mawtaw va puah o cih khawng ahi ve maw. Mawtaw va puah sin aw, va sawp sin aw hong cih leh zong, i ut loh pipi mah pai a i va sawp ding hi. Inn tai o, mate. Kisilna khan hoihtakin va puah o hong cih leh, pai a phun peuhmah lo a i sep ngeungeu ding hi. 10 hong kisawlna ah kua i sep a khat i man loh zong thumang lo hi. I nu i pate i thu 10 hong genna ah kua i man a khat i man loh zong thumang lo hi. Thumang i cih ciang za a za manna hi. Tel hang maw guai, telsiam hang maw. Tua ahih manin ah, khat le nih i man pen mang zo kisa lua. Tua kong mang khin ve le ci dep thei ve maw. Tate, tua dong ci ka hih khin ve le, tua bang hi sawnsawn lai ci om thei hi maw. Tua bang ding hi lo hi. Pasian i deihna ah za a za man ding tua hong deihsak hi. Nungakte tangvalte, na kingaihpih pen tua hi na hoih kei ve aw hong cih leh, i nu i pate a deih lo hi pian ahih ciang mate, khet lel ding hi guai. Ate maw. Khet lel ding hi. Khen lah ngam huai het lo hi. Ka lawmte khat, Zangkong a ka lawmte khat. A lawmnu pen ngaih cih taka ngai in ah, ngai lo mahmah. Khalkhate na hi sawnsawn maw, a lawmnu pen. Khalkhate hi in ah, a lungsim pen khauh pian dan ahi ve maw, amau pen. A nu le pate in thei pian. Thei pian ta ahih tak ciang a, amah zong lah, Pasian sungah hatmawh lo khat ahih manin ah, a nu le pate tawh meihset ding a cih lian le, nu le pate pen kengsa lian mu nuam lo hi ta. Mu nuam kei ung ci ziau mawk ahih ciang a, tat nai lo. Lawmpa ngaih cih tak a ngaih kei sam hang a, khen ngeungau mawk ahi ve. Khen ngeungau mawk in ah, amah a khen hi napi in amahte kua hi zaw? A man khin in ah, a khen pen in ah, tua zahpi a thuak khol lo in a khen pen haksa sa lua, kikiang pai kei lawm. Kei broken kei ngei ci. Nisim kal nih sung bang counseling a kinei kei kai ve. Tha kipia, tha kipia, tha kipia mate. Cih bang hi maw? Tua bang zong om thei hi ci. Tua ahih manin ah, za a za manna in thumanna kici pan ahih manin, ei khangnote ta ahi khempeuh in ci ni maw? Nu le pa a nungta lai khempeuh in ah, tua i nu i pa i pahtawina in thuman sawm ni ci kigen nuam hang ei. US kong pai ding ah haksa sa lua. Pai ngam lo kai ve kei. US tung ding in ah kei le kei struggle ding in ah, mate, sum hamsa ding, lai hamsa ding theihsa. Kei bangci pai ngam ding ka cih leh ka pa na kheh lua. Pai ci leh. Kammal khat tawh hong pai kai ve guai. Pai hong ci lian maw. Tua pai kei lecin cik ciang nang sang kah kha ding hong ci lian ai ve. Ka u le ka nau bel sang kah bekbek tawh buai in, kei pen a sep bekbek tawh buai. Amau sem kha man lo in, mate, kei kah kha man lo. En, amau tun a sem ta hen, kei tun hong kah ta, mate, kikhek. Ka ut tan ka kah phot kul ve maw. En, a nihna ah, nu le pa koici pahtawi thei hiam cih leh, i vai khat peuhpeuh kuppihna tawh i nu i pa pahtawi thei zen hi hang ei guai, taten maw. Bangmah thei kei e ci, kuppih lo phiauphiau a na meja ding uh na tel uh ciang ahi zong maw. Lawm ngaih dingte na lungin ah i kuppih kul hi. Nu aw pa aw, hih tawh kingaih sawm ing. Nu aw pa aw, hih sang kah sawm ing. Nu aw pa aw, hih tengah zin sawm ing ei. Nu aw pa aw, hih mawtaw lei sawm ing ei. Hih inn lei sawm ing ei. I tup i sawm om limlim nak leh kuamah dang tawh i kikup ma, i nu i pate kiang hoihtak kum phot ding. I nu i pate hoihtakin ah kuppih phot ding. Amau hih aw hong cih leh hih ding, hih kei aw hong cih leh hih lo ding. Tua ahih manin ah i nu i pate i theihsak masak kul. I nu i pate i thukimna i ngah masak kul. Tua bangin ah i nu i pate nakpitak kipahtawi thei hi. Amaute in ah eite nakpitak hong it pente uh ahih manin ah, ei a ding a sia khat zong gel lo hi. Tua ahih manin ah a sia khat zong gelsak lo ahih manin ah, hoih pen ding mah hong gelsak in ah, i meja deihte zong amaute in thei bualbual kenteh, a Mangpau i gen ciang. Ahi zongin ah ei pau tawh a tel theih ding in ah, gentehna in business ahih leh, mate, sumbawlna hi in ah, hih pen a hoihna tua teng tua teng om in ah, mate, sang man leng ka khasum ding pen tua zah tua zah hi. Tua khit tak ciang nursing hi leh tua bang tua bang hi in ah, mun khempeuh nasep om hi. Koi sem ding ka hiam, koi kah ding ka hiam? Ahi zongin kei hih bang laituat lamte siam keng in ah, laisim lam tha a hat ka hih ciangin ah, hih laisim lam a tamte ka la ding hiam, ci-a kidong thei veve hi. Tua ahih manin ah thudong lo khawngin ah, no thu khawngin na pheng gamtat nawn kei un maw. Nasep khawng laih ziauziau mate, cih bang khawng om lo ding. Hih nasep mu ing in ah, hih sang hoih zaw in ah ka kituah ding hiam? Benefit tua teng tua teng om hi. Hong theihpih ni a nawn lo ding uh ngai ve maw. Ei hang kuppihna in ah i nu i pate pibawlna, tawisanna, zahtak bawlna ahih manin ah, i nu i pate nakpitak lungdam hi. Tua ahih manin ah vai khat peuhpeuh i neihte kuppih masakna tawh i nu i pa pahtawi thei hi hang. A thumna ah, i nu i pate pen min hoih min pha ngahna tawh pahtawi thei hi hang ei guai. Sang man dingin ah, boih lianpipi i ngah ciangin ah, ahih kei leh bawlung kimawl ci pong ni. Denin ah gen khan sa mangin, bawlung kimawl ding siam kei ding. Mate. Ahih kei leh sang a pil kei ding, a khatna ngah ding. Bang kidong masa hiam cih leh, tua kua tanu hiam, kua tapa hiam kici lo maw mate. Ai na. Guta in sakvakin om lehang kua kidong masa? Kua nu hia, a nute kuate hia, a pate kuate hia, kici ei ve. Bang hang hiam cih leh, pantah zo lua ei ve maw, a kici ei ve maw. A tate hoihtak kem zo kei a kici hi maw kai ve maw. Hoihtak pantah siam ei ci-a i nute hong kipahtawisak hi maw kai ve maw, i pil ciang, i gualzawh ciang. Ai na. Tua ahih manin ah, boih sangpipi ngahna tawh, pilnate tawh, Lasak kinepnate, khatna nihna ngahnate tawh, mi lakah kizop ciangin ah dik a, hoih taka nuntakna tawh, mite mai-ah, aw, hih nu hih pa ithuai sam ei, ci-a hong kiphatna, thumang tak ei hong kicihnate in ah i nu i pa a na pahtawitawi na hi hi. Tua ahih manin ah min hoih piaknate tungtawnin ah i nu i pate pahtawi thei hi hang. Min hoih loh, min siatna i ngah ciangin ah i ma, i nu i pate na mindai. Ei sangin ah na maizum zaw hi, na mindai zaw hi. Mite in ah na na gensia uh hi. Tua ahih manin ah min hoih ngahna, gamtat hoihna, biakna ah tengah lam ziahziah mate guai, music tum ziahziah. Hih khawngah nungak tangvalte hong pai. Kua tate ia kici hi maw? Kipakta. Dinin ah naupang hih tengah hong ding kiukeu khat in ah la hong sak kawmin ah, a sak kik ah a khut hong lap pen nak thang ahi veng guai. I naute maw, hih tengah thum khawng khat a naupang om tiltil sungah a lai-a pen khut hong lamin mit a sak kikte hong hih teuteu pen nakpi tak thang ahi veng guai. Tua bang tawh i nute i pate kipahtawi thei hi. Biakinn pai ding lap tangtangna tawh maw, nai 10 a kipan ding, 15 tung cih bang nengnangte tawh i nute pa kipahtawi thei hi lo hi ei. Hun lap setsetna khawng tawh zong kipahtawi thei hi. Tua ahih manin ah i nu i pate min hoih piakna, kampau hoih, gamtat hoih, nuntakna hoih tawh i nu i pa kipahtawi thei hi. Kampau hoih lo bekbek, mi kosiatna, mi elna kampau, mi i puk theihna kampau bekbek i pau le bel ka lai se, kua ta ia mah hong kici veve hi maw. In ah a pau hoih lo hi ding ahi ve maw, a kici hi mawk ahi ve tua. Mate. A nu a pa kammal zatte hoih lo ahi ve maw, a kici hi lailai ve maw. Tua ahih manin ah kampau hoih pauna tawh i nu i pate kipahtawi thei hi. A lina ah bangci bangin i nu i pa pahtawi thei ding hiam cih leh, zahtak bawl ngiatna tawh zong pahtawi thei zen hi hang ei guai. I nu i pate i zahtak bawl. I nu i pate in ah thu khat hong vaihawmhawm in ah ei deihna tawh kituak lo. Ahi hanga amaute i thuneihna i manzawhna. Ahi na. Tua in ah i nu i pate i zahtakna ahih manin ah tua in i nu i pa nakpi takin pahtawi thei hi. Tua bek tham lo in ah i nu i pate i pahtawina ah, tua bangin ah i zahtak bawlna ah kammal hoih lote zat lohna tawh, mate, kamkhumte zatna tawh pahtawi thei hi hang ei guai. Kamkhumte maw, kamkhum nonote zat theihna tawh i nute pahtawi thei hi hang. Amau muh loh in ah i ngaihsutna thupi hi guai. I nu le pate i pahtawina ah amau hong muhsak lo hi maw i khuak sung. Ahi zongin i khuak sungah ka nu mahmah tua ci, ka pa mahmah tua ci, phun hak lua, gen hak lua. Tua bangte na leng neih lohna tawh i nu i pa pahtawi thei zen hi ve. Tua bang tampi tak ngaihsunsun le a tawpna bang ci, i kam a kipau hi ven, kigamta hi ven. Ahi na, ki-awlmawh lo thei hi ven. A masa penpen i khuak pan mah a, i ngaihsutna pan mah a, ngaihsut hoih lo i nu le pate tawh kisai in ah, ngaihsut hoih lo i ngaihsutte peuhmah lakhia lianlian ding. Lakhia lianlian ding. Tua tungtawnin ah i pate i nute pahtawi thei hi hang ci-in ah kigen nuam hang. Gamtat kongkhak khawng sai gamgam ci khawm thei veng maw guai. Nungak tangvalte guai i omna guai. Hih tengah bel om kei ni maw? Om lo. Om thei a ci bek hi ngei. Lungkim lo ding. Lian man kongkhak zong kihong nawn lo. Khat bang peuhmah ka theih ngei khat, pasal no khat, kum 11 gual. A tha an nene mawk ahih ciang hat lo kei. A hehna khat nei cia khat thuah kongkhak cih lian. Balkhia hi ven guai. Balkhia zo hi ven. Kum 11 gual maw. Hih lamah bel kitom sawm mawk leng mate. I kawmte khawng sing hi lo mawk ahih ciang vang ziahziah ding. Kitom phangphang mawk kawm thei hi hang ei maw. Ahi zongin ah hih teng a om lo ding hi. Mun dang a te a gen hi hang ei. Kitom phangphang se lo a maw taw. Khamtung bang i om lai hileh, zu ne inah, zu kham inah, nu le pate tungah lungkim lohnate phul nadinga zu peuh kham thei ve mi pawlkhatte in maw. Inah kham lo a kisa a hoi dangdang pen ngama muti bukuah ci lai. Kham nai keng ci lai. Pawlkhat zong om thei hi maw. Tua bangte inah i nu i pate pahtawi lo hi ci maw. A ngana bang kigen nuam hiam cih leh, i nu i pate i huhna, i panpihna, a nasepna khempeuh ah i huhna inah zong, tua ciang i donna, i kepna inah zong i nu i pate a pahtawi gige na hi hi. Hong teek uh ciang, zato lup ciang, ngap loh uh ciang, tui khat peuh va suah hanga, a zatui peuh va laksak hanga, mate, tuate inah i nu i pate nakpi takin pahtawi mahmah hi. Khat veivei cianginah i nu i pate hong teek pian cianginah daipih ngam lo thei hiang ei guai. Ha khawng tok pian hen la mate hileh. Tedim ah nungak hoih thum le a nu tonkhawm uh. Kikhawm dinga pai uh. A nun hatuh thuah inah, tua a hatuh pen inn a mangngilh, a ha om lo. Kipai ziahziah, biakinn kipai lampi dima kipai pen a tanute kihoihsak khia lua kisa om. A tanun, "Nu ei, ka ha ka mangngilh ve le." "Ka ha ka mangngilh ve le," ci. A tanu tengin daipih ngam vet lo. A kisai lo dana pai lian uh ei ve. Nang ko a hi kei teh a ci dana mah. Hong thei ngei kei ung a ci dana om lian mawk ai ve. Tua bang zong om thei hi guai. Tua inah i nu i pate pahtawi lohna lianpi khat hi. Tua ahih maninah daipih ngama, a khut pana lena a paizawh lohte i khut pan lena i paipihte. Aina, hih lam bangah khangnote in baihsa peuhmah ven. Na nu le na pate a teek ciang bang cih ding ci, amah maw, pitek putek koihna koih lel ning ci ziau ei ve. Nu le pa don sawm peuhmah lo ei ve, khangthak tampi tak den maw. Tua bang dinginah Pasian deih lo hi, Khristiante, Zomite maw. Hoihtakinah a ki-it ding, a kisil zawh loh ciang kisilpih ding, a puan sawp zawh lohte hoihtaka sawpsak ding, an pe ding, hoihtakinah vak ding, inn pe ding, an kitangsap bangbang en huh ding, panpih ding. Nuteek pateekte hoihtakin en ding hi hang cih tua tungtawninah i nuite i pate kipahtawi thei hi cinah gen uh hang. A gukna ah bang gen om hiam cih leh lungdam kohna. Lungdam kohna tungtawninah i nu i pate kipahtawi thei zen hi va guai. Nu aw, tuninah an huan limsa mei i cih pen i nu nakpi taka lungdamin hong nui pah pingpeng hi. A zing ciangah a meh lim kine zaw hi maw lai. Tunia zingsanga i phat pen lungdam ahih manin nitak meh zong hong lim hi maw. Lungdam kohna. I pa tungah, "Pa aw, tuni ciang dong nang bang pa hoih kong neih khak. Nu aw, nang bang nu hoih kong neih khak. Lungdam sam ing ei maw?" I cih ngaungaute inah i nu i pa nakpitak lungdamsakin tua inah pahtawi mahmah hi cinah gen nuam hang. Mihing pen a Mangte inah taken for granted ci, taken for granted. Na ngeina seh baih mahmahte hi hang ei. I nute ang a huansak khawng a ngeina ding sakha, khantawn ang huansaksak ding sakha hi hang ei. Na hi dek lo ei ve maw. Na hi dek lo. Ang huansak nuam kei le amau thu hi lel ven mate. Amau thu hi tangial hi. I pate khawng inah van hong leisak khawng lungdam khawng ci thei lo inah hong leisak ding mah hi. A hoih hong leisak ngei kei ci lai thei hi hang ei. Amau zong leisak nuam mahmah hi maw i nu i paten. Tua hinah lungdam koh theihna nakpitak lungdam hi, lungdam hi ngei, lungdam hi ngei i cih tet ding mate. Tua nu le pate tungah lungdam kohna inah nakpitakinah thupi mahmah hi. Khual gamla om nu le pa i neih leh a manlang takin phone set ni guai. Nu aw pa aw, tuni inah a thakinah ka lungdam hi. Nong thungetsakna, nong pattahna, nong vakna, nong gotna hangin kei hih ciang a tung hi ngei. Nu aw pa aw, lungdam hi ngei cinah lungdam ko ding hiang. I sum i paite khawng maw guai, US a i om ciang maw, sum tawmtawm kingah in maw. Tua tak cianga maw, i nu i pate khong sum i khak cianga maw, ei pen hi kisa pheupheu in a sum bekbek i nu i pate a deih den ding sa hi ang ei. FaceTime khawnga khatvei i hopih kiau inah sum i khak sang zong amau dih a lungdam hun khawng na tatam na na om zaw hi ei. Messenger khawng panah i hopih kek inah a lungsim uh na na nuamsak hi ei. Ka tate banga citam, ka tanute banga citam cinah khitui luanga a om hun uh tam mahmah a, lungnuam lo a a om hun tam lua ahih maninah zingsang mun i tak maw, hopih kiau a, dam i ngei, na dam uh hiam o ci inah i nu i pate tha pia mahmah hi. Tua ahih maninah nakpi takinah tuni inah innkuan ciatciat zong zang dih nei guai. Inn i tun lian cianginah i nu i pate kiangah thudang gen kei ni. Nu aw ka lungdam hi, pa aw ka lungdam hi, cih sin photphot dih ni. Mate. Tua inah i nu i pa pahtawina hi. Tua khit tak cianah i nu i pate i muan ngiat ngeungau in zong guai, i nu i pate pahtawi mawk hi vaw. Muan loh bawla i hih neknok khawng ciang maw, nu le pate nuam dek lo hi. Muan na hih zo mah dia peuh va cici leu cin mate. Nu le pate bel nuam dik lo hi, bel hamsiat ziau le maw, ei a dinga ang tangtung ziau in maw, khantawn man hi pah zel hi guaiguai. Nak lauhuai mahmah hi maw. Tua ahih maninah i nu i pate i muan ngiungeuna, i muan ngiungeuna, amau i decision making, amau i khensatna bangbang i sansiamna te in zong nakpi takinah thupi mahmah hi. Tua khit tak cianginah i lungkimsakna, lungkimsak, i nu le pate lungkimsak, mate lungdamsak. Tua i lungdamsakna, a lungdam theih nading na khat peuhpeuh i sepnate in zong i nu i pa pahtawi hi. Gentehna i nu i pate in suaikhi khat deih ci pong ni. En a lei zo ding dinmun om, a deih thei, a hiang hong ngen ngam lo thei. A birthday khawng ciang i piak kiau khawngte, aina, a deihte, a lunggulhte uh gensaksak din ciamteh simsim ding i ve khangnoten maw. Nu nang bang deih, pa nang bang deih, gensim dongdong ding, ciamtehteh ding, tuate pen pate ni ciang, nute ni ciang, amau birthday-te ciang, i leizawh hun ciang, unau teng kipawla i leizawh le zong hi vencin, mimal khatin i leizawh le zong hi vencin, lei ding, pe ding, lungdamsak ding. Nute lungdamna khong maw, nakpi taka haksa het lo hi ei, dena i gen dana mate. A nasep khong va huh chengcheng ziau leng zong mate, lungdam pah lel uh hi ei. Mate, ahih maninah nu le pate inah nakpi takinah i lungdamsak nadinginah lampi tuamtuam zonga i hih ding hi. A tawpna penpenah, a zak nop penpen hi mate tua. A tawpna kicihnak le a khum pen hi mai vo. Tawpna penpenah bang hiam cihleh, listen and give attention. I nute a pa, i pate paupau in en awlmawh lo phiuphiau cih khawng pen nu le pate a ding lungtang na mahmah sak hi guai. Bangmah hi kei teh i cihna hi ven mate. Thupi kei ci i cihna hi ven. Hoihtaka a thugen i ngaih ngiungeuna, mittang ena hoihtak na se lo a i omna. I nu i pate a gen nopte gen nai lo. Siai tua gen den kei peuh ci thei ve maw? Khat mun khat khat a om thei hi. Hi teng a bel om kente maw? Awlmawh lo phiuphiau cih khawng a maw? I nu i pate in thu hong gengen inah, en phone na en hithiat in Facebook maw, TikTok maw, Instagram maw, aina. Ai kei leh game maw i kimawlsan hithiat khawng pen guai nak nat mahmah sam hi. Nuam het lo hi. Tua ahih maninah i nute i pate hong hopih cianginah i nate lakhia lian ding, koihkhia lian ding hanga hoihtakin thu ngai ding hiang. Leitungah ngit taktak maw guai tam het lo hi. Ngit taktak tam het lo hi. I nu i pate le i sanggamte khawng na hi ziau. Tua lo, pawlpi sung khat le nih khawng hong na it mahmah ci hi ziau. Hong it mahmah khat i sup pen maw, kisum lo mahmah sup cih takah kisum hi. Kei bang ka nu 16 kum a hong nusia. Bang tawh kibang hiam cih leh, inn khat kilam in ah, a kim a pam a kawm khempeuh a kilakhia tawh kibang zen hi vo, nute hong ompih loh maw. Huih in hong mut gawp, khuadam in hong sem gawp mate. Tua tawh kibang hi. A nop, khalumna, lungmuanna om peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah nu le pate pen nakpi takin ah pi bawl a, zahtak bawl i om ding pen thupi mahmah hi. Tua bang i pi bawl theih nadingin ah khatna ah thu mang ni, nihna ah thu kuppih ni, thumna ah min hoih min pha i ngah theihna hanciam ni, lina ah zahtak bawl ngiat ni, ngana ah a teek uh ciang hoih takin huh in panpih in kem ni, gukna ah lungdam ko tangtang ni, sagihna ah muang ngiungeu ni, a tawpna ah a thu hoih takin, a thugen uh ciang a thugente uh thupi in thupi kei leh, za nuam ta in za nuam ta kei leng ngaihsak limlim ni. Tua in ah i nute i pate pahtawi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Thumanpha tampi hong pulak a tapa Sia Mung Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A za ngaite zong nu le pa a nei laite in ah i nute i itna, i nute i phawkna, i nute i ngaihna in kai ngiat ta hen. Nguai, Sia Mung pen sang naupang hi mawk ahih manin ah, pek khat pek nih don tuah in ahi leng, amah adingin ah zattak cing khat suak ding ci ka lungsim a om ven, upaten a mai ang paisak unla, sumpi donsak pak leng lunggulh hang. Amau hi a Mu Mung le Sia Sian tawh zong gospel paikhawm hi mawk ahih manin ah din a ciah uh ciangin ah zong nek le dawn bek a lei nading in ah donsak nuam hangin ah upate na man thei uh leh hehpih takin hong paipak sin uh leh maw. In ah pek khat pek nih i piakna tawh khaici tuh ngiat ni, bang hanga tha ngah ka hiam cih leh, hih lai panin ah na pia unla a nungah na na paisak suak mai vo maw. In ah khawl uh. Kei, hih lai khat paipak vo. In ah, bang hanga tha ngah dia ka hiam cih leh, ei mite sungah tu laitakin ah, Sia Hau Za Cin, Doctor Hau Za Cin om in, scientist khat hi-in pil mahmah napi in ah tu-in Portland, Oregon ah MA sin in ah, tua pen kei om muan a ka tha ngah mahmah khat hi. A nihna hih lai-ah Sia Mung hi in ah amah bang lawyer cici in ah, a nupite in i theih kei khak leh Sydney maw. Hi in ah, ei lamah mat i san kei leh Sydney a kilut zo het lo hi in ah, tua Sydney nasep tawh nusia a nu le pa deihna zui a, nu le pa deihna tawh kalsuan a, Pasian nasem khat a hih kipiakna pen manpha sa ka hih manin ah khaici tuh ni a ci hi ing. Tua ahih manin Topa in ah hih khaici tuhna tam lo mai thei, tampi zong hi thei, ahi zongin amah adingin zong bangmah tham zong hi thei lo thei. Ahi zongin ah hih khaici tuhna hangin ah i Pasian in pilna ngah ngah hen. Tung lungnopnate sangin ah Pasian mah liansak zaw a, Pasian mah i pahtawina khaici dingin ah, tua dingin ah i pawlpi sungah khaici tuhna a hong hi hang, Topa'n i tuh khaicite ni khat ni ciangin i suan le khakte adingin ah hong tangcingsak ngiat ta hen. Hai le nguai, lungdam mahmah, siapa tung panin ah tha ngah mahmah, i vekpi in ah dingto ni. Phatna la sa ziahziah in Topa hoihnate lungngai in, i nute i pate i thumanna dan, i ho dan, i koih dan, i lungsim puak dante lungngai kawmin ah, late sa in, tua khit tak ciang thupha piakna tawh i hunte a zawh bawl hi ni. It tak lopi nong it a, ngaih tak lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiletsakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Muk nei lo nong itna le kote ading nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong bia den ni. Ka husan laite na min kong pahtawi ding. Natna satna ka thuak a, gimin tawlin ka om ciang nong et ding hi. Kei in bang hi lel ka hiam? Lungkhamna meipi bang zing, dahnate'n hong vum lel ciang, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong bia den ni. Ka husan laite na min kong pahtawi ding. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong bia den ni. Ka husan laite na min kong pahtawi ding. Leitung mawh neite tang ding. Leitung mawh neite tang ding. Vantokhom nusia, vantokhom nong nusia maw, mihingte bang hi lel ka hi uh hiam? Oh, itna mantak tawh nong it, ngaihna mantak tawh nong ngai, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Amen. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong bia den ni. Ka husan laite na min kong pahtawi ding. Amen. Mong nei lo, mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong bia den ni. Ka husan laite na min kong pah. Oh, mong nei lo, mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. Amen. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong bia den ni. Ka husan laite na min kong pahtawi ding. Ka husan laite, oh, ka husan laite na min kong pahtawi ding. Ai le ute naute, khatvei Topa mai-ah thu ngen nuam hang. Tuni in i zak kammalte, i nu le i pa tungah kam hoih kam phate pau kha lo hi mah leh, i nu le pate in hong maisak den ahih manin, tua hong maisak i nu i pate hangin lungdam ko-in Topa tungah i mawhnate pulakin, tuni in na nu tungah, na pa tungah na siam lohnate Topa tungah pulak inla, Topa maipha zong khawmin thu ngen khawm ni. I Topa in nang nu le pa thumangin hong koih nuam a, i Topa in nang nu le pa deihna a zui, a thumang tanu tapa hong suaksak nuam ahih manin, i vekpi-in Topa mai-ah thu ngen khawm ni. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. O Pa Pasian, tuni in ah Topa, o khangno ka hihna hang un, o nopsaknate ka ut man un, Gualzawhnate ka ut man un Topa, ka nu ka pate uh vei tampi tak khasiasak hang hi uh. Aw, thu mang loin, aw, kam pau khauh in, kam gute pau kha in, aw, ka nu le ka pate uh tungah Topa, kam hoih lo ka paunate om kha hi Topa. Aw, tuni-in hong khuapha in Topa. Aw, tuni-in hong bawlpha kik in Topa. Tuni-in nu le pa ka khasiatsakna, nute tungah Topa ka dom sawt lohna, ka pahtawi sawt lohnate uh Topa. Aw, nangmah Kha Siangtho in Topa tuni-in kha thak hong guan inla. Aw, ka nute uh a pahtawi zo ding, gamtat hoih gamtat pha nei ding, lungno suahtakna neihna. Aw, nu le pate khansaute kut huai kut nuntak nuam a sak nangin, tuni-in tate thupha hong pia ngiat in Topa. Aw Topa, ka nuntakna uah Topa, a kilawm lo kampauna, a kilawm lo ngaihsutna, a kilawm lo lunggaelnate khempeuh Topa nang lo lakkhiatsak in Topa. Tuni-in Topa, nu le pa thupha ngah ingin Topa, tate hong siam ta in. Nu le pa thupha sang dingin tate, tanu tapate hong hisak ta in. Nu le pa thupha ngah in khansau in tekkut huaikut in nuntakna nei in. Pasal hoih zi hoih a nei ingin tuni-in khangnote a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Zi le ta neisa, nu ai khin, pa ai khinte zong nu le pa a nei laite Topa nangmah nu le pa thupha hong sangsak ta in. Na van daitui, na van kongkhakte hong hon in hong taksak inla, innkuan sungah Topa Pasian thupha ngah innkuan, mipha innkuan in nangman hong bawl ngiat ta in. Ka nu ka pate uh tungah ka sepkhelh, ka bawlkhelh uh om leh Topa nangmah in mimal kim tuni-in hong thum ung mawhmaina hong pia ta in. Tuni-in i zak kammal om mah bangin nu le pa zahtakin thumanna tawh, lungdam kohna tawh, zahtakna tawh, hek le tat tawh, letsongte tawh lungdamsak a, i nu le pa leitung thupha ahi, leitung Pasian ahi i nu le pate tungah lungdamna, itnate a pulak thei, lungnopnate a piangsak ta hoih, tapa hoih, tanu hoihte suah nangin, i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho makaihna, ompihna, lamlahna in tu le tawntungin note tawh om khawm tawntung ta hen. Amen. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen.